לאמיר מאכן א טויש, א טויש וויל איך מיט דיר מאכן. רבונו של עולם, לאמיר מאכן א טויש, א טויש וויל איך מיט דיר מאכן, איך וועל דיר געבן, איך וועל דיר געבן אלע מיינע עבירות, אוי וויי טאטע, איך וועל דיר געבן, איך וועל דיר געבן אלע מיינע עבירות, אוי וויי טאטע, טאמער וועסטו פרעגן וואס דו זאלסט מיר געבן דערפאר, זאג איך דיר. טאמער וועסטו פרעגן וואס דו וועסט מיר געבן דערפאר, זאג איך דיר, דו וועסט מיר געבן, דו וועסט מיר געבן, דו זאלסט מיר מוחל זיין מיינע עבירות, אוי וויי טאטע, דו וועסט מיר געבן, דו וועסט מיר געבן, זאלסט מיר מוחל זיין אויף מיינע עבירות, אוי וויי טאטע. טאמער וועסטו מיינען אז די טויש גייט גלייך אויף גלייך, ניין זאג איך דיר. טאמער וועסטו מיינען אז דאס גייט גלייך אויף גלייך, ניין זאג איך דיר. דו וועסט מיר צוגעבן, דו וועסט מיר צוגעבן, בני חיי ומזוני, אוי וויי טאטע, דו וועסט מיר צוגעבן, דו וועסט מיר צוגעבן. בני חיי ומזוני, אוי וויי טאטע, טאמער וועסטו פרעגן וואס בני מיינט, זאג איך דיר. טאמער וועסטו פרעגן וואס בני מיינט, זאג איך דיר, קינדער און אייניקלעך וואס לערנען די הייליגע תורה, אוי וויי טאטע, קינדער. און אייניקלעך וואס לערנען די הייליגע תורה, אוי וויי טאטע, טאמער וועסטו פרעגן וואס חיי מיינט, זאג איך דיר. טאמער וועסטו פרעגן וואס חיי מיינט, זאג איך דיר, א לעבן, א לעבן פון דאנקען און לויבן דעם הייליגן באשעפער, אוי וויי טאטע. א לעבן, א לעבן, פון דאנקען און לויבן דעם הייליגן באשעפער, אוי וויי טאטע, טאמער וועסטו פרעגן וואס מזוני מיינט, זאג איך דיר. טאמער וועסטו פרעגן וואס מזוני מיינט, זאג איך דיר, אויב פרנסה בריווח, מ'זאל קענען דינען דעם הייליגן באשעפער, אוי וויי טאטע, פרנסה בריווח. זאל קענען דינען דעם הייליגן באשעפער, אוי וויי טאטע. די קריסטן זאגן אז זייער גאט איז א גאט, ניין זאג איך דיר, די אראבער זאגן אז זייער גאט איז א גאט. די אפיקורסים, די עיטיאיסטן זאגן אז ס'איז חלילה נישט דא קיין גאט, יא זאג איך דיר, אבער איך, לוי יצחק בן שרה סאשע זאג. האלט מען אינמיטן פארלערנען די מעשה פון די בן מלך און בן שפחה וואס האבן זיך פארטוישט. אונז האמיר אנגעפאנגען דעם זמן נאכאמאל סיפורי מעשיות נאכמיטאג שיעור. קודם זעה איך אז מ'דארף האבן א זכיה, דארף האבן א זכיה צו קומען דא אין ישיבה, נישט יעדער איז זוכה צו קומען לערנען אין די הייליגע ישיבה, אבער נאכדעם דארף מען האבן א צווייטע מאל א זכיה אויסהערן די שיעורים וואס מ'לערנט אין ישיבה. דא אסאך בחורים וואס קומען אין ישיבה אבער די אויערן לאזן זיי איבער אינדערהיים. דארף מען האבן א זכיה קודם צו קומען צום הייליגן רבינ'ס ישיבה, און נאכדעם מען קומט שוין צו די רבי'ס ישיבה דארף מען האבן א עקסטערע זכיה צו וועלן מיטהאלטן די שיעורים, ווייל דער רבי האט בפירוש געזאגט ווער ס'עט לערנען מיינע ספרים, דער רבי האט געזאגט אויף ליקוטי מוהר"ן, ווער ס'עט לערנען דעם ספר הקדוש ליקוטי מוהר"ן, העט זוכה זיין צו ווערן א אמת'ע בעל תשובה. נאך האט דער רבי געזאגט, ווער ס'עט לערנען זיין ספר הקדוש ליקוטי מוהר"ן, עט זיך אים אויפשטאפן אלע זיינע פארשטאפטע אדערן. מ'זעט בגשמיות א מענטש נעבעך איז אנגעלייגט פון צרות און פון דאגות, ווערט אזעלכע צוזאמגעצויגענע ברעקעלעך אין די בלוט, בלאד קלאטס, נאך איינס און נאך איינס און נאך איינס, אייבערשטער אפהיטן, און די אדער פארשטאפט זיך און מען דארף מאכן א סערדזשערי טוישן די אדערן, האט דער רבי געזאגט, ווען א מענטש נעבעך זינדיגט אין עבירות און די אדערן זענען אים פארשטאפט, האט שוין נישט קיין שום געפיל צו אידישקייט, האט שוין נישט קיין שום געפיל צו תורה און מצוות, ווער ס'וועט לערנען זיין ספר וועט אים אויפשטאפן אלע זיינע פארשטאפטע אדערן. און אויף די שיחות האט דער רבי געזאגט ווער ס'וועט לערנען זיינע שיחות, מיט יעדע שיחה וואס איך שמועס מיט אים קען מען זוכה זיין צו זיין אן ערליכע איד, נישט א ערליכע איד וואס הייסט ביי מענטשן א ערליכע איד, א ערליכע איד וואס איך מיין א ערליכע איד, א איד וואס לעבט מיטן אייבערשטן. נאך האט דער רבי געזאגט אויף זיינע מעשות, די מעשות וועקט אויף פון שלאף, און אויף ספר המידות האט דער רבי געזאגט דאס האט אים געמאכט פאר א איד, זיי מיר זוכה אז מען הערט אויס די הייליגע ווערטער וואס דער רבי לערנט אונז, מען האלט מיט די שיעורים אין ישיבה, קען מען זוכה זיין צו האבן א גוט לעבן. אונז האמיר אנגעפאנגען די מעשה פון די בן מלך און בן שפחה וואס האבן זיך פארטוישט, און דער אמת'ער בן מלך נעבעך וואס איז איבערגעגאנגען אויף אים, ער איז נעבעך אראפגעפאלן אין עבירות, ער איז געווען אזוי צעבראכן, געווען אזוי ברוגז אויף די אייבערשטער, ברוגז אויף זיך, ברוגז אויף יעדעם, פארוואס מען האט אים פארטריבן, א קשיא וואס מען קען הערן פון יעדן איינעם כמעט, יעדער האט קשיות, פארוואס? פארוואס? בחורים האבן קשיות, פארוואס דארף איך ליידן, פארוואס, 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 און פארוואס? פארוואס האב איך אזא משפחה, און פארוואס בין איך אזא סארט, און פארוואס האב איך נישט קיין שידוך, און פארוואס זעמער אונז ארעם, און פארוואס, און פארוואס, יעדער מיט זיין פארוואס. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, א איד פרעגט נישט פארוואס, א איד ווייסט דער אייבערשטער פירט אלעס. ביי די גוים. דא א פסוק אין תהלים למה יאמרו הגוים, פארוואס פרעגט א גוי? א גוי האט נישט קיין אמונה, ער גלייבט נישט, ער ווייסט נישט אז דער אייבערשטער פירט, די וועלט פירט זיך מיט א השגחה, מיט א פונקטליכקייט, סאו פארוואס? זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, דער גוי ווען ס'גייט אים נישט גוט, וועם שעלט ער גלייך? שעלט ער גלייך זיין אפגאט. נעכטן האט ער זיך געציילעמט מיט זיין גאט און היינט שעלט ער זיין גאט. דאס איז א גוי. א איד, האט דער רבי געזאגט, אשרי העם, וואויל איז פאר א מענטש, שככה לו, ווי אזוי? האט דער רבי געזאגט, אזוי, אזוי ווי דער אייבערשטער פירט, אזוי איז גוט. אבער מענטשן האלטן נישט ביי דעם, מענטשן האלטן נישט ביי דעם, זוכה זיין צו האבן אמונה דארף מען זוכה זיין צו ווערן מקורב צום צדיק. ווער געבט אמונה? ווער שיינט אריין אמונה אין א מענטש? דער צדיק, דער רבי, ווען דער רבי איז אוועק, צוויי וואכן פאר דער רבי איז אוועק האט דער רבי געלאזט צוואה, וואס הייסט צוואה? די לעצטע תורה ווערט אזוי ווי, אונז קוקט מיר עס אן אזוי ווי די צוואה פון רעבן, האט דער רבי געזאגט אין די צווייטע חלק ליקוטי מוהר"ן סימן ח', אז ווען א מענטש איז זוכה און ער טרעפט א אמת'ע צדיק, וואס איז די סימן אז כ'האב געטראפן א אמת'ע צדיק? אז ס'ווערט א קלארע אמונה ביי מיר. דער רבי זאגט ווער ס'איז זוכה און ווערט מקורב צום צדיק אמת, איז ער זוכה צו האבן א קלארע, ריינע, זויבערע אמונה, ביי אים איז די אמונה א זאך, ער זעט עס מיט די אויגן, ער זעט עס מיט די אויגן, ס'איז נישט קיין זאך וואס האט עפעס א ספק אין דעם, יא דא נישט דא, ער זעט עס, ער קען עס נישט מסביר זיין, ווייל אזוי ווי ער קען נישט מסביר זיין לופט, און ער קען נישט מסביר זיין א זאך וואס. ער ווייסט נישט וויאזוי ס'זעט אויס, אבער ער זעט עס, ס'איז ביי אים נישט קיין שום פראגע נישט, דער אייבערשטער איז דא, איך בעט אים און דער אייבערשטער העלפט מיך, דארף עס אויספרובירן, דארף עס אויספרובירן, א זאך וואס מען דארף, אנשטאטס בעטן א בשר ודם, אנשטאטס בעטן א מענטש, גיין אין א זייט און בעטן מיט די אייגענע שפראך, אידיש, אידיש, ענגליש, ענגליש, יעדער די שפראך וואס ער רעדט, יאסי, בעט דעם אייבערשטן וואס איך דארף, הייליגער באשעפער, איך דארף דאס און דאס, העלף מיך. איך האב שוין געבעטן, קיינער געבט מיך גארנישט, פארשטייסט אז ווען דו גייסט אריין א געשעפט קויפן א זאך, איז דא זאכן וואס דו קענסט באקומען פאר א ניקל, איז דא זאכן וואס דו קענסט באקומען פאר צען סענט, איז דא זאכן וואס דו קענסט באקומען פאר צוואנציג סענט, און קליינע קינדער לייגן זיך אוועק אזעלכע פושקעלעך מיט פעניס, און יעדע מאל באקומט ער נאך א ניקל אויב איז ער וואויל, נאך א דיים, נאך א קוואדער, באלד ווען ער גייט האבן. צען דאלער גייט ער קויפן א טוי, גייט ער קויפן א באל, גייט ער קויפן א ראופ, גייט ער קויפן עפעס א זאך, און נאך א פעני, נאך א פעני, נאך א פעני, ער גייט האבן הונדערט פעניס, דאס איז א דאלער, און צען מאל 100,000 פעני, גייט ער קענען קויפן אזא זאך, ביי דערוואקסענע מענטש לייגט זיך שוין אוועק מער געלט, כ'על האבן דרייסיג, פערציג, פופציג טויזנט דאלער, ער וועט זען צו איך קען גיין קויפן א הויז, און ער וויל קויפן א גרעסערע הויז, און די זעלבע זאך איז מיט תפילה, ס'איז דא א תפילה זאגט דער מדרש וואס ווערט געענטפערט נאך איין מאל בעטן, ס'איז דא א תפילה וואס ווערט געענטפערט נאך צוויי טעג בעטן, ס'איז דא תפילה וואס ווערט געענטפערט נאך צען טעג בעטן, און דער מדרש ברענגט אראפ פסוקים אויף יעדע זאך, אויף יעדע, מען זעט נאך דריי טעג האט יונה הנביא באקומען א תשובה, נאך צען טעג האט ער באקומען א תשובה פונעם אייבערשטן, נאך צוואנציג טעג האט ער באקומען א תשובה פונעם אייבערשטן. משה רבינו נאך פערציג טעג, ואתנפל אל השם ארבעים יום ארבעים לילה, פערציג טעג, איז פונקט ווי דו גייסט אריין אין א געשעפט דו ווילסט עפעס קויפן פארשטייסטו ס'איז דא א פרייז אויף יעדע זאך, די זעלבע זאך שמעי אויף תפילה איז אויך דא, יעדע זאך האט א פרייז, אפשר כדי דו זאלסט באקומען די זאך וואס דו דארפסט, דארפסטו לייגן נאך א תפילה און נאך א תפילה און נאך א תפילה. וואס געשעהט? א מענטש בעט, האט חיזוק אויף בעטן, ער בעט נאך א תפילה און נאך א תפילה און נאך א תפילה, אבער צום סוף טראכט ער שוין, ס'גוט, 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 כ'וועל זיך באגיין אן דעם. דאס איז עצת היצר, דאס איז די יצר הרע וואס שוואכט אפ א מענטש ער זאל נישט רעדן צו די אייבערשטער, ווען א מענטש איז שטארק אין תפילה, ער איז א עקשן אין תפילה, איך גיי עס בעטן נאכאמאל, זייער א גוטע זאך אז א יעדער בחור זאל האבן ביי זיך א צעטעלע, א צעטעלע, און ער שרייבט אראפ אלע זאכן וואס ער דארף האבן. צו זען דיין מאמע, זייער אסאך פרויען האבן עס, מסתם מסתם איז דא ביי ענק אינדערהיים אויך, איז דא א פרוי איז זייער פארנומען, חוץ דעם וואס זי איז א ווייב פאר איר מאן, איז זי א מאמע פאר די קינדער, יעדע קינד האט א אנדערע זאך וואס דארף, און זי איז א קעכער, דארף קאכן סאפער, זי איז א בעקער, דארף באקן חלות, זי איז א רוימער, דארף אויפרוימען די הויז, זי איז א וועשערקע, זי דארף וואשן וועש, זי איז א שניידער, זי דארף צונייען ריסן פון קליידער, זי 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 איז א דזשאדזש, א שופט, זי דארף שלום מאכן צווישן די מחלוקת אין שטוב צווישן די קינדער. זי איז, וואס נאך האב איך נישט געזאגט, זי איז א נערס, יעצט א קינד האט די פלו, ליגט אין בעט, און מען דארף יעצט גיין יעדע פאר מינוט קוקן, כאפן די שטערן צו ס'איז הייס, צו מ'דארף ארויף לייגן א שמאטע אויפן קאפ, א נאסע שמאטע, צו מ'דארף ברענגען אביסל טרינקען, צו צו מ'קען שוין געבן יעצט מאטרין, צו מ'קען שוין יעצט געבן טיילענאל, שוין פינף, יעדע זעקס שעה אהין. האט אסאך זאכן צו טון, און ווי קען א פרוי געדענקען וואסערע זאכן זי דארף ערלעדיגן קלייניקייטן? און געווענליך איז דא אזא א בוק אויפן פרידזש, זאכן וואס מ'דארף ערלעדיגן, שרייבט אויף, מ'דארף אויפפיקען די בעקיטשע פון די קלינערס, וואס אריינגעגעבן, מ'דארף גיין קויפן בעגס פאר וועקיום קלינער, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'געדענקט יעדן טאג, עס איז נישט קיין זאך וואס מ'קען עס קויפן אראונד די קארנער, ס'איז א זאך וואס דו דארפסט גיין צו א געוויסע סטאר וואס פארקויפט עס, מ'דארף אויפפיקען די די מיקסער, ס'איז אראפגעפאלן פאריגע וואך צובראכן, מ'האט שוין אריינגעגעבן, מ'דארף עס געדענקען אויפפיקן, מ'דארף גיין צום דאקטאר אויפפיקן א צעטל פאר די קינד, די חדר האט געבעטן א צעטל וועגן די שאט, מ'דארף אריינגעגעבן א זייגער שוין א האלב יאר צוריק, ס'איז אראפגעפאלן א שטיקל די צומאכער פון די זייגער, ס'ליגט שוין ביים זייגער מאכער די זייגער שוין א האלב יאר, דערמאנט זיך אלץ ביינאכט ווען ס'פארמאכט די געשעפט, און דעמאלטס ווען אלע קינדער שלאפן שוין, דעמאלטס דערמאנט זיך, שרייבט עס אראפ אויפן צעטל, אזוי מארגן אינמיטן טאג וועל איך מיך שנעל מסדר זיין זאכן וואס דארפן ווערן ערלעדיגט, אה! און א זאך וואס ווערט מסודר געבט מען א שטרייך אויס, אויסגעקראסט, איינס, צוויי, דריי, שוין. ביז די גאנצע צעטל ווערט מסודר, אוועק מיטן צעטל, א פרישע צעטל, אזוי דארף א מענטש האבן א תפילה, א תפילה צעטל, תפילה צעטל, וואס דארף איך? איך דארף נייע שיך, נייע שיך, דארף א קאוט, איך דארף, וואס דארפסטו? קען נישט, די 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 וויכטיגסטע זאך, א שידוך, ס'איז דאך פשוט, די ערשטע זאך, א שידוך, ערליכע איד, מקווה, איך גיי נישט אין מקווה, איך וויל גיין, לאמיך עס אראפשרייבן אויפן צעטל, איך גיי יעדן טאג בעטן א תפילה פאר דעם, איך וויל גיין אין מקווה. וואס נאך? שחרית מנחה מעריב מיט מנין. איך וויל דאווענען שחרית מנחה מעריב מיט מנין. נעגל וואסער. נעגל וואסער. נעגל וואסער. כ'ווייס נישט נעגל וואסער. לאמיך עס בעטן אויף דעם. נעגל וואסער. לייג אויפן צעטל זאכן וואס דו ווילסט. וואס דו ווילסט צוקומען. א אייגענע הויז. שרייב אפילו ביסט נאך א יונגער בחור. גייסט חתונה האבן. דו ווילסט האבן א אייגענע הויז. שיינע הויז. וואס נאך? אין א שידוך קענסטו אריין לייגן אלע אלע דיינע גליסטונגען, אלעס וואס דו גליסט, קענסטו אראפ לייגן א שיינע שיינע בלופרינט וויאזוי דו ווילסט דיין כלה זאל אויסקוקן, ווי הויעך זי זאל זיין, און ווי דאר זי זאל זיין, און ווי גוט זי זאל זיין, און ווי איבערגעגעבן זי זאל זיין, אלעס, לייג אראפ א פונקטליכע זאך וואס דו ווילסט, און קינדער. קענסט שוין בעטן פאר קינדער, רבונו של עולם ערליכע קינדער, געזונטע קינדער, נחת פון מיינע קינדער. און יעדע זאך, איך וויל פארן אויף אומאן אויף ראש השנה, און איך וויל אויך פארן אויף ארץ ישראל, און איך וויל אויך, איך וויל אויך, פארגעסן וואס? וואס? איך וויל האבן א שיינע קאר, איך וויל האבן א שיינע קאר, און זאג וואסערע קאר דו ווילסט, שרייב עס אראפ אויפן צעטל זיך און שוין. געדענק איך אמאל בחורים האבן געזאגט וואס וועט זיין איינער טרעפט מיין צעטל, כ'וועל מיך מורא'דיג שעמען, ער לייגט אריין א צעטל אין בערזל, מ'קען אמאל פארלירן א בערזל, וואס דארף א מענטש וויסן מיינע פרייוועט זאכן, זאג איך אים וואס וועט יענער זען, אלעס וואס שטייט אויף זיין צעטל וועט שטיין אין דיין צעטל, אלע דארף מיר די זעלבע זאכן מער ווייניגער. יא אבער ער האט געכאפט, ער האט געזען אז איך דארף תשובה טון, דארף אויך תשובה טון, ער דארף אויך תשובה טון. ווייסטו וואס, שרייב נישל'ס, שרייב נישל'ס, האסט מורא מ'עט עס, מ'עט, מ'עט, מ'עט עס פארלירן דיין צעטל, מיין טאטע האט געטראפן א די צעטל אין מיין לעדל, ס'איז בזיונות, וואס איז בזיונות? עט דיין טאטע זען דו ווילסט זיין א ערליכע איד, עט דיין טאטע זען דו ווילסט חתונה האבן, מאך זיך א תפילה צעטל, און בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, העלף מיך מיט דעם, העלף מיך מיט דעם. מאכט זיך אמאל א עת רצון, קענסט ארויסנעמען דעם צעטל, פתיחת הארון, פתיחת הארון, מ'עפנט אויף די ארון קודש, דא אין היכל הקודש מאכט מען אביסל לענגער אין פתיחת הארון, אה, ס'איז א מורא'דיגע עת רצון, מ'עפנט אויף די ארון קודש, מ'קען זיך יעצט אויסבעטן ביים אייבערשטן, אלע אינגעלייט וואס האבן שוין טליתים, איז א זמן א א גוטע צייט וואס מ'קען אראפציען די טלית אויפן פנים, קיינער דארף נישט זען וויאזוי איך רעד צום אייבערשטן יעצט וואס איך בעט, און א בחור דארף נישט האט נישט קיין טלית, קען ער סתם אזוי רעדן צום אייבערשטן, רבונו של עולם, אלע זאכן וואס איך דארף, נעם ארויס דיין צעטל, קענסטו שיין דורכגיין דיין גאנצע ליסט וואס דו דארפסט האבן, און די עיקר פארגעס נישט. אז ווען די אייבערשטער העלפט און האסט באקומען נייע שיך מאכסטו א שטרייך אויף דעם, נישט מעק עס אויס אינגאנצן, א קליינע שטרייך, האסט באקומען א נייע קאוט מאך א שטרייך אויף דעם. יא? האסט אנגעפאנגען דאווענען שחרית מנחה מעריב מיט מנין, ווייס נישט זאלסט נישט אויסשטרייכן, ווייל דאס איז א זאך וואס מען דארף בעטן א גאנץ לעבן אויף דעם. אייבערשטער העלף האסט באקומען א שידוך, א ליין אויף דעם. Wow. כ'האב מיין קאר, א ליין אויף דעם. און ווען די גאנצע צעטל וועט ווערן אנגעפילט מיט ליינס, וועסט מאכן א אנדערע צעטל, ווארף עס נישט אוועק, לייג עס אוועק, לעמינעיט עס, ווייל באלד גייסטו ווערן נאכאמאל צובראכן, טראכט איך ווייס נישט, יעדער האט מעשות פון תפילה, און איך האב נישט קיין מעשה פון תפילה, וועסטו צוריקקוקן וועסטו זען, איך האב נישט קיין מעשה פון תפילה, קוק, דאס האב איך באקומען דעמאלט, און דאס האב איך באקומען דעמאלטס, און איך בין געפארן אויף אומאן, און איך בין אויך געווען אין ארץ ישראל, און נאך א מעשה פון תפילה, און נאך א מעשה פון תפילה, און נאך א מעשה פון תפילה, וועסטו באקומען חיזוק אויף תפילה, צו רעדן צו די אייבערשטער. יעצט לאמיר ווייטער פארלערנען די מעשה וואס אונז האמיר אנגעפאנגען און מ'מוז גיין ווייטער, דער בן מלך, איבערגעגאנגען אויף אים וואס איז איבערגעגאנגען אויף אים, און ער האט געהאט טענות, פארוואס דארף מען מיך פארטרייבן, און ער איז אנגעקומען אין וואלד און ער האט שוין געטראפן דעם צדיק דארט וואס האט געוואוינט דורי דורות איז ער געווען אויסגעטון פון די וועלט, האט ער אים געגעבן א כלי וואס די כלי אז מען לייגט ארויף אויף א בהמה, ווער געדענקט ווי מען האלט? דו האסט מיר געבעטן איך זאל פארלערנען די מעשה און דו האלטסט נישט מיט. ווי האלט מען? דף? דף שין בית. שוין, און ער האט שוין, ער האט שוין געטראפן דעם, דעם, דעם פאלשן בן מלך וואס האט אים געפייניגט און ער איז געווארן א קנעכט פאר אים. ווער ס'האט די דרוק, דף שין בית. פארציילט די הייליגע רבי דערנאך זענען זיי געגאנגען אין ישוב אריין און זיי האבן געטראפן א בהמה, האבן זיי ארויפגעלייגט די כלי, און די האט אנגעפאנגען צו זינגען דעם ניגון, דעם ניגון וואס זיי האבן געהערט אויבן, זענען זיי געגאנגען און געגאנגען ביז זיי זענען געקומען צו די מדינה, אין די מדינה איז געווען א מויער ארום איר, און מען האט אין די מדינה נישט געקענט אריינגיין נאר מיט איין דורך איין טיר. און מ'האט געדארפט ארום גיין אזוי סאך מייל ביז מ'איז אנגעקומען צום טיר, זענען זיי געגאנגען און געגאנגען ביז זיי זענען אנגעקומען צום טיר, און ווען זיי זענען אנגעקומען צום טיר האט מען זיי נישט געוואלט אריינלאזן ווייל דער קעניג פון די מדינה איז געשטארבן, און דער דער זון פון יענעם קעניג איז געווארן בן מלך, און דער קעניג האט איבערגעלאזט צוואה. ביז אהער פלעגט מען רופן די מדינה די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות. היינט זאל מען רופן פארקערט, די קלוגע לאנד און די נארישע מלכות. און ווער ס'קען זיך אונטערנעמען. און ווער ס'קען זיך אונטערנעמען דף שין ד'. ווער ס'קען זיך אונטערנעמען צוריקברענגען די אלטע נאמען צו די מדינה. אז מען זאל צוריק רופן די מדינה מיט די ערשטע נאמען, די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות, ער איז קעניג. דאס גייט ארויף אויף די צדיק וואס ער איז מגלה פאר די גאנצע וועלט אז אונז זעמער אלע נאראנים, דער אייבערשטער ער איז דער קלוגער, דער אייבערשטער ער פירט די וועלט, ליידער ליידער איז געשען פארקערט אז מענטשן גייען ארום מיט חכמה, אונז די קלוגע מלכות, די קלוגע לאנד, און חס ושלום מען רעדט קעגן דעם אמונה און די נארישע מלכות, ווער ס'עט קענען צוריקברענגען דעם נאמען, ווער ס'עט קענען אריינברענגען אין די וועלט אז אונז זעמיר די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות, ער ווערט קעניג, וועגן דעם האבן זיי געזאגט אז זיי לאזן נישט אריין קיינעם אין די מדינה, נאר ווער ס'עט זיך אונטערנעמען אז ער קען צוריקברענגען די ערשטע נאמען. און מ'האט אים געפרעגט דעם אמת'ן בן מלך, דו קענסט דיך אונטערנעמען צוריקברענגען די ערשטע נאמען צו די לאנד, אז מ'זאל צוריק זאגן אז דאס איז די קלוגע, די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות? ער האט נישט געקענט, האבן זיי אים נישט געלאזט אריינגיין. און דער קנעכט האט אים צוגערעדט, גיי אהיים, לאמיר אהיימגיין, וואס מאכט דיך שוין, לאמיר שוין אהיימגיין, לאמיר שוין אהיימגיין. אבער ער האט נישט געוואלט אהיימגיין. ווייל דער מענטש פון די וואלד האט אים קלאר געזאגט אז ער זאל גיין צו די מדינה און דארט וועט ער קומען צו זיין גדולה, האט יא געוואלט אריינגיין אין די לאנד. פארציילט דער רבי דף שין ה', דערווייל איז אנגעקומען אהין נאך א מענטש וואס ער האט געריטן אויף א פערד און ער האט געוואלט אריינגיין, האט מען אים אויך נישט געלאזט אריינגיין, ווייל אין די מדינה לאזט מען נאר אריין ווער ס'קען זיך אונטערנעמען צוריקצוברענגען. די אלטע נאמען, די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות. דערווייל האט ער געזען אז די פערד שטייט דארט, האט ער גענומען זיין כלי און ארויפגעלייגט אויף די פערד, ס'האט אנגעפאנגען צו שפילן די ניגון. האט אים דער מענטש פון די פערד זייער געבעטן זאל אים פארקויפן. האט ער אים געפרעגט, וואס קענסטו מיר באצאלן פאר אזא וואונדערליכע כלי? האט דער מענטש פון די פערד אים געפרעגט, און וואס קענסטו טון מיט די כלי? קענסט מאכן א קאמעדיע? קענסט מאכן א טריק און מענטשן וועלן דיר געבן א דאלער? וואס וועסטו האבן פון דעם? איך וועל דיר אויסלערנען א זאך וואס איז מער פון די כלי. איך האב מקבל געווען א זאך פון מיינע עלטערנ'ס עלטערן דף ש"ו, אז מען זאל זיין א מבין דבר מתוך דבר, א יעדע זאך וואס דו זעסט, און יעדע זאך וואס דו הערסט, לערן דיך עפעס ארויס פון דעם. נישט סתם קוק און גיי, האסט עפעס געהערט? וואס האט עס מיט מיר? האסט עפעס געזען? לאמיך עפעס ארויסנעמען פון דעם. איך האב א זאך וואס איך האב מקבל געווען פון מיינע עלטערנ'ס עלטערן, אז וויאזוי מען קען צוקומען צו ווערן א מבין דבר מתוך דבר, אז ווען איינער רעדט א ווארט, קען מען שוין פארשטיין פון דעם זייער אסאך זאכן, איך האב עס נאך קיינעם נישט אויסגעזאגט, אז דו געסט מיר די כלי, גיי איך דיך אויסלערנען דאס וויאזוי מען קען ווערן א מבין דבר מתוך דבר. האט זיך דער אמת'ער בן מלך מיישב געווען, זיין כלי איז טאקע א גרויסער חידוש, אבער ס'איז אסאך א גרעסערע חידוש צו זיין א מבין דבר מתוך דבר. האט ער אים אוועקגעגעבן די כלי, און יענער איז אים געגאנגען האט אים אויסגעלערנט ווי אזוי מען ווערט א מבין דבר מתוך דבר. וואס האט ער אים אויסגעלערנט? קוקטס אריין אין דף ש"ז. דער אמת'ער בן מלך וויבאלד ער איז שוין געווארן א מבין דבר מתוך דבר, איז ער געשטאנען דארט ביי די טיר פון די מדינה און האט פארשטאנען אז ס'איז יא מעגליך אז ער זאל דאס קענען טון. דאס האט ער פארשטאנען איין זאך. איך קען. וויאזוי? כ'ווייס נאך נישט, אבער אלעס קען איך. וואס הייסט? דו קענסט ווערן א צדיק? איך קען זיין א צדיק. וויאזוי? כ'ווייס נישט, אבער איך קען. דארף נאר טרעפן די וועג. נישטא א זאך ווי ס'איז פערטיג מיט מיר, איך קען נישט אריינגיין אין די מדינה, ביי מיר וועט שוין גארנישט זיין. ניין, די ערשטע זאך איז איך קען. ער האט זיך אונטערגענומען. ער האט פארשטאנען אז ער גייט יא קענען צוריק ברענגען די ערשטע נאמען, ווייל ער איז געווארן א מבין דבר מתוך דבר, איבער דעם האט ער פארשטאנען אז ס'איז מעגליך, כאטש ער האט נישט געוואוסט וויאזוי, ווייל ווי קען ער צוריק ברענגען די נאמען, אבער וויבאלד ער איז געווארן א מבין דבר מתוך דבר האט ער פארשטאנען ס'איז מעגליך, און ער האט זיך מיישב געווען און געבעטן מ'זאל אים אריינלאזן, און ער גייט זיך אונטערנעמען צוריקצוברענגען די ערשטע נאמען פון די מדינה. ער האט געטראכט וואס קען איך דערלייגן? האט ער געזאגט פאר יענע מענטשן מען זאל אים אריינלאזן, און ער גייט זיך אונטערנעמען צוריקברענגען די ערשטע נאמען, מען האט אים אריינגעלאזט, מען האט מודיע געווען פאר אלע גענעראלן אז דא דא א מענטש וואס ער גייט צוריקברענגען דער נאמען, די אלטע נאמען, האבן אים די שרים געזאגט, זאלסט וויסן, אונז זעמיר נישט קיין נאראנים. וואס מיינסטו, אונז זעמיר נאראנים? נאר דער קעניג וואס איז געווען דא איז געווען זייער א גרויסער חכם, און אקעגן אים, דף ש"ט, אקעגן אים זעמיר אונז אלע נאראנים. וועגן דעם האט מען אים גערופן די נארישע לאנד און די קלוגע מלכות. ווען דער קעניג איז געשטארבן, איז געבליבן דער בן מלך, דער בן מלך איז אויך א חכם, אבער אקעגן אונז איז ער נישט קיין חכם, וועגן דעם רופט מען היינט פארקערט, די קלוגע לאנד און די נארישע מלכות. און דער מלך האט געלאזט צוואה, אויב וועט קומען אזא חכם, וואס ער זאל קענען אומקערן די מדינה די ערשטע נאמען, זאל ער זיין קעניג. און ער האט אנגעזאגט זיין זון, אז אויב ס'וועט קומען א מענטש, וואס ער איז אזא חכם אז די גאנצע עולם ווערט יעצט נאראנים פאר אים, זאל ער אפטרעטן פון די מלוכה. ווייל עס וועט זיין אזא חכם און עס וועט זיין אזא חידוש וואס אקעגן אים וועלן אלע זיין נאראנים, קערט אים צו זיין, קערט אים צו זיין קעניג. דף ש"י. נאך האבן זיי געזאגט, יעצט האבן מיר נאך א, נאך א טעסט, נאך א פראבע. די פראבע גייט זיין אזוי, אויב דו ביסט אזא חכם, ווייל דא דא א גארטן, דער קעניג האט דא איבערגעלאזט א גארטן, וואס איז גע, דער קעניג איז געווען א גרויסער חכם, און אין די גארטן איז געווען א חידוש פון א גארטן געווען, ס'האט געוואקסן אין די גארטן אלע סארטן כלים, אלע אייזן, אלע זילבער, אלע גאלד, אבער מען קען נישט אריינגיין אין די גארטן, ווייל יעדע מאל מען קומט אריין אין די גארטן, הייבט מען אן צו ווערן, מען הייבט אן יאגן, מען יאגט דיך, מען יאגט דיך, מען יאגט דיך, מען הייבט אן שרייען, מען ווייסט גארנישט, מען זעט נישט ווער ס'יאגט, אבער מען יאגט דיך, מען יאגט דיך, ביז דו מוזט ארויסלויפן פון גארטן. דף שי"א, בכן, עטס פארשטייטס אליינס די נמשל, יא? די גארטן דאס איז די וועלט. וואס מען דארף זען, אזוי ווי א מענטש קומט דא אן אין די וועלט, הייבט ער אן מען יאגט אים, מען יאגט אים, דארף ברענגען פרנסה, מען יאגט אים, מען יאגט אים, מען יאגט אים, ביז מען גייט שוין צוריק צום אייבערשטן. איז בכן, עמיר זען אויב דו ביסט א חכם, אז דו וועסט קענען אריינגיין אין גארטן. ווייסט מען אז דו ביסט א חכם, האט ער געפרעגט, מען שלאגט? מען שלאגט אדער מען יאגט? ניין, מען שלאגט נישט. דער עיקר איז מען יאגט, מען דערשרעקט. מען שלאגט? מען שלאגט נישט, מען דערשרעקט. און מען ווייסט אליינס, מען ווערט דערשראקן אז מען מוז אנטלויפן פון פחד און פון בהלה. אזוי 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 פארציילן אלע מענטשן וואס גייען אריין אין די גארטן. האט זיך דער אמת'ער בן מלך אויפגעהויבן און ער איז געגאנגען צו דעם גארטן, האט ער געזען ס'איז דא א שיינע מויער, און די טיר איז אפן און ס'איז נישט דא קיין שמירה, נישט דא קיין שומרים. דף שי"ב, זאגט דער רבי, ווייל מען דארף נישט קיין שומרים, ווייל קיינער איז אפילו נישט אריינגעגאנגען ווייל מען האט מורא געהאט אריינצוגיין אין דעם. ווער איז אריינגעגאנגען האט אנגעפאנגען צו יאגן. איז ער געגאנגען ביי די גארטן, האט ער א קוק געטון, האט ער געזען אז ס'שטייט לעבן די גארטן שטייט א מענטש, ס'הייסט שטייט א מענטש, ס'איז אויסגעמאלנט א מענטש, געט ער א קוק, זעט ער אז העכער די מענטש איז דא א טאוול, און דארט שטייט אז דער מענטש איז געווען א קעניג פאר אפאר הונדערט יאר צוריק, און אין די צייטן פון דעם קעניג איז געווען שלום, ביז דער קעניג איז געווען מלחמות, נאך די קעניג איז אויך געווען מלחמות, אבער אין די טעג פון דעם קעניג איז געווען שלום. האט דער אמת'ער בן מלך פארשטאנען אז אלעס איז געוואנדן אין דעם מענטש. אז מען גייט אין די גארטן און מען הייבט זיך אן צו יאגן, דארף מען נישט מען דארף נישט אוועקלויפן, מען דארף זיך שטעלן נעבן דעם מענטש, דורך דעם ווערט מען געראטעוועט. נאך מער האט ער פארשטאנען, דף שי"ג. נאך מער האט ער פארשטאנען, אויב מען זאל נעמען דעם פיקטשער פון דעם מענטש, דעם סטעטשו, דעם, דעם, און מען זאל אריינשטעלן אינעווענדיג אין די גארטן, וועט יעדער קענען אריינגיין דא. אזוי האט ער פארשטאנען ווייל ער איז געווען א מבין דבר מתוך דבר. פארציילט דער רבי, ער האט זיך אויפגעהויבן און איז אהין געגאנגען אין גארטן, און מען האט אים תיכף אנגעפאנגען צו יאגן, יאגן, איז ער געגאנגען האט זיך געשטעלט נעבן דעם מענטש וואס איז געשטאנען לעבן די גארטן, און דורך דעם איז ער ארויס בשלום, ס'האט אים גארנישט געשאדט, ווייל אנדערע ווען זיי פלעגן אריינקומען אין די גארטן, מ'האט זיי אנגעפאנגען צו יאגן, זענען זיי ארויסגעלאפן מיט בהלה און זענען צוקלאפט געווארן פון לויפן, און ער, דף שי"ד, איז ארויס בשלום, דורך דעם וואס ער האט זיך געשטעלט לעבן דעם מענטש. און ווען די שרים האבן דאס געזען, האבן זיך זייער פארוואונדערט, wow, וויאזוי ביסטו ארויס בשלום? האט דער אמת'ער בן מלך געזאגט, מען זאל נעמען דעם מענטש, מען זאל אים אריינשטעלן אינעווענדיג אין די גארטן, מען האט אזוי געטון, זענען אלע שרים אריינגעגאנגען אין גארטן, און זענען אלע ארויסגעקומען פון דארט בשלום. נו, וואס דארף יעצט זיין? וואס איז די דיעל? ער דארף ווערן קעניג? ניין. זאגן די שרים, ניין. מיט דעסטוועגן פארט, כאטשיג אונז האמיר געזען פון דיר אז דו קענסט מאכן אזא זאך און. ניין, וועגן איין פראבע ווערסטו פחד פחדים, מען זעט די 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 ליגנט און די נידעריגקייט פון מענטשן, איך האב עס געזען מיט מיינע אויגן אלע יארן, מענטשן זענען געקומען, מענטשן זענען מקורב געווארן צום רעבן, מען האט זיך געשטעלט נעבן דעם צדיק, מען האט זיך געשטעלט נעבן א צדיק, מען האט אנגעפאנגען לעבן בשלום, מען האט זיך אויפגעהערט צו שלאגן, מען האט זיך אויפגעהערט צו קלאפן, מען האט זיך אויפגעהערט צו צו צו, יעדער מענטש הייבט אן, הייבט אן יאגן, ער האט נישט קיין שלום בית, ער האט נישט דאס, ער האט נישט יענץ, משפחה, מחלוקת, טוט זיך, יעדער איינער האט זיינע פראבלעמען, פלוצלינג מען שטעלט זיך נעבן הייליגן רעבן, מען שטעלט, קומט א מענטש און ער זאגט דיר, דו ווייסט אז דו שטיין לעבן דעם רעבן, וועסטו האבן א גוט לעבן, און דו הייבסט אן האבן א גוט לעבן, און נאך נע, גיין זאגן עס קען נישט זיין, מוהרא"ש איז א צדיק? עס קען נישט זיין, עס קען נישט זיין אזא צדיק, פארוואס? ווייל ער עסט און ער שלאפט און ער טרינקט, איך האב דיר שוין פארציילט די מעשה וואס איך האב געהאט, איך האב געהאט איינעם, נעבעך נעבעך, אין ארץ ישראל רופט מען אים א מסכן, א עכטע נעבעך, א עכטע נעבעך, א טויטע לעבעדיגע מענטש, שוין אמאל געהערט פון אזא זאך א טויטע לעבעדיגע מענטש? שיע. שוין אמאל געהערט פון, שוין אמאל געהערט פון לעבעדיגע מענטשן? האסט אמאל געזען א לעבעדיגע מענטש? פרעג דיך. יא, האסט שוין אמאל געזען א לעבעדיגע מענטש? א לעבעדיגע לעבעדיגע מענטש. ס'דא מענטשן וואס זענען לעבעדיג אבער זענען טויט, טויטע מענטש. מרה שחורה, מרה שחורה, טיף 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 דיפ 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 דיפרעשן. ממש ממש צובראכן. און פארשטייט זיך א מענטש וואס איז דעפרעסט, ווי קען ער לעבן מיט א ווייב? נישט מעגליך צו לעבן מיט א ווייב. א דעפרעסטע מענטש? א דעפרעסטע מענטש, אפשר אליינס קען ער זיין איינגעשפארט אין א שטוב. זעט אסאך מאל מענטשן איינגעשפארט אין שטוב, ער קומט נישט ארויס פון בעט, אפשר אליינס. האט א משפחה, ווי קען ווי קען ער זיין א ארבעטער, ווי קען ער זיין א בעל הבית, איך רעד שוין נישט פון נאך צענדליגע זאכן, שוין ברוך השם איז געקומען צום הייליגן רעבן, און מקורב געווארן צו מוהרא"ש, און האט אנגעפאנגען לעבן, האט אנגעפאנגען זען א שמייכל אויף אים, האט אנגעפאנגען ממש זען תחיית המתים, א מענטש איז לעבעדיג געווארן. פלעג אלס אינגל פלעג איך הערן מעשות פון צדיקים, פון תחיית המתים, דער צדיק האט מחיה מתים געווען, דער צדיק האט מחיה מתים געווען, קיינמאל נישט פארשטאנען, איז דא אזא זאך? איז דא אזא זאך? מען קען, מען קען? נשיא, דו האסט געלערנט, דו האסט אמאל געהערט די אלע מעשות פון צדיקים אז זיי האבן געקענט לעבעדיג מאכן א טויטע מענטש? פון תחיית המתים? איך פלעג זיצן אין חדר און מיינע רעבעס פלעגן דאס פארציילן, יא, מחיה מתים געווען טאקע יא, איך האב עס קיינמאל נישט פארשטאנען, עס קען זיין אזא זאך, איך האב עס געזען מיט מיינע אויגן, איך האב געזען תחיית המתים מיט מיינע אויגן, געזען מענטשן וואס זענען, פארשטייט זיך לעבעדיג, אבער טויטע לעבעדיגע מענטשן, מקורב געווארן צו א צדיק, מקורב געווארן מוהרא"ש, האט אנגעפאנגען לעבן, האט אנגעפאנגען שמייכלען, האט אנגעפאנגען רעדן צו די ווייב, האט אנגעפאנגען רעדן צו די קינדער, האט אנגעפאנגען זיך אויסקומען מיט די משפחה. איך קען נישט מסביר זיין, א מענטש הייבט אן לעבן, הייבט אן לעבן, און נאכדעם, כ'ווייס נישט, יא, מוהרא"ש איז א צדיק, מוהרא"ש איז יא א צדיק, מוהרא"ש איז נישט קיין צדיק, פארוואס? כ'ווייס נישט, ווייל כ'האב געהאט אמאל א סיפור, כ'האב דיר פארציילט די מעשה, איינער קומט מיר זאגן ער מוז רעדן צו מיר, ער מוז רעדן צו מיר, וואס איז געווען? ער האט אריינגעפיקט, האט אריינגעקוקט אין מוהרא"ש'ס צימער, האט ער געזען ווי מוהרא"ש טרינקט א סאדע, טשערי סאדע, איך ווייס נישט צו עטס ווייסט פון דעם, טשערי סאדע, אזוי ווי דאקטער פעפער, יא טשערי סאדע געווען אויפן טיש, פרעג איך אים נו וואס איז די פראבלעם? ס'הייסט, איך ווייס אליין נישט וואס די פראבלעם, איך האב שוין אינגאנצן פארגעסן וואס די פראבלעם איז, אבער קען זיין דעמאלטס איז געווען, איז געווען, איך האב נאך געקענט פארשטיין וויאזוי א מענטש האט א פראבלעם מיט דעם, איך ווייס נישט, איך קען אפילו נישט מסביר זיין וואס די פראבלעם איז, זייטס מוחל. וואס איז די פראבלעם אלס מותרות? זאג איך אים וואס הייסט? איך דענק נאך ווי ער זאגט מיר וואס הייסט קאלע קען מען נאך פארשטיין אז א מענטש טרינקט קאלע ווייל ס'האט אין זיך ס'לעבט אויף א מענטש מאכט עפעס אזוי ווי עפעס קאפין אזוי ווי א קאפי אבער דאס איז ממש מותרות איך ווייס אויך נישט פרעג מיך נישט ווייל איך ווייס נישט פונקטליך וואס. כ'דענק איך בין געווען אלס בחור זענען געקומען צו פארן בחורים פון א געוויסע פלאץ צו מיין זיידע און זיי האבן אויכעט געהאט די פראבלעם אינמיטן שבת זענען זיי אוועק געגאנגען ווייל זיי האבן געזען מיין זיידע עסט סאוער פיקל מיט חריף מיט מיט כריין האבן זיי געזאגט אז קענסל זיי האבן געמיינט ס'איז א צדיק ס'קען נישט זיין א צדיק ווייל ער האט געגעסן פיקל ער האט געגעסן כריין מיט חריף קען נישט זיין קיין צדיק האב איך אים פארציילט דעם סיפור פון ר' נתן. איינער איז אמאל געקומען זאגן פאר ר' נתן, האסט געהערט וואס מען זאגט אויף אייך? די גאנצע שטעטל ברסלב האט זיך געקאכט, איינער האט געזען ר' נתן עסן בעגזירי, בעגזירי איז לאקשן מיט טשיז? לאזאניע? פרעמישלאן? איז דא אפאר מיני זאכן, ניין? עגפלענט פרעמישלאן. וואס לאכסטו? וואס לאכסטו? זאג עס נישט גוט עגפלענט פארמידזשאן, איך ווייס נישט פונקטליך אז אויך לאקשן וואס איז עס? טשיז, לאקשן מיט טשיז, מ'האט געזאגט מ'האט געטראפן עג. עגפלענט איז עגפלענט מיט טשיז, אבער ס'איז דא לאקשן מיט טשיז, אדער איז דא די די זאך וואס מ'געבט פאר קינדער אסאך מאל קאטעדזש טשיז מיט מיט לאקשן, מ'האט געזען ר' נתן עסט לאקשן מיט טשיז, מ'האט געזען, יעצט האט מען אויסגעפונען אז ער איז נישט קיין צדיק, האט ר' נתן געזאגט איך פארשטיי נישט אין וואס טראכטן זיי, משה רבינו האט נישט געגעסן לאקשן מיט טשיז, וואס האט משה רבינו געגעסן? די תורה זאגט ואיש משה עניו מאוד מכל פני האדמה, משה רבינו איז געווען אזא עניו, וואס מיינט א עניו? וואס מיינט א עניו? א בטלן? וואס מיינט א עניו? א בטלן? מסתם האט משה רבינו געגעסן זאמד, שטיינדלעך, אז די תורה זאגט אויף אים אז ער איז געווען אזא עניו מכל פני האדמה, מוז זיין אז וואס? מוז זיין מוז זיין אז וואס? נו? ואיש משה עניו מאוד מכל פני האדמה איז וואס? איז ער געווען א וואס? איז ער געקראכן אויף די פלאר? געגעסן זאמד, משה רבינו האט אויך געגעסן לאקשן מיט טשיז, זאגט אים ר' נתן, וואס ווערט מען אויס צדיק? אבער אזוי איז דא ביי מענטשן, מענטשן מיינען אז אויב איינער, דא מענטשן וואס איינער גייט איינגעבויגן, א גרויסע עניו איז א גרויסע עניו, איז א גרויסע עניו, ער גייט איינגעבויגן. דער רבי זאגט בפירוש אז דאס איז נישט קיין עניו, איינער וואס גייט איינגעבויגן אדער איינער וואס זיצט אויפן שפיץ פונעם בענקל אדער איינער וואס, דא מענטשן וואס זיי מיינען א בטלן איז א צדיק. ס'קען אמאל זיין א צדיק וואס איז א בטלן. כ'זאג נישט אז מ'קען נישט זיין א צדיק אויב מ'איז א בטלן. אבער ס'דא מענטשן וואס מיינען איינער וואס איז א גרויסע בטלן ער ווייסט נישט גארנישט, ער ווייסט נישט גארנישט, אוי, ער ווייסט נישט גארנישט, דאס מוז זיין זייער גרויס, דאס מוז זיין זייער גרויס, וואס איז ווייל ער איז א בטלן? און אויב איינער קען זיך צוקנעפלן, און איינער קען מאכן די פאות, און איינער קען קעמען די בארד, און איינער קען זיך אנטון געהעריג, קען זיין אז ער קען נישט זיין אזא צדיק, וואס הייסט? מענטש זיצט געהעריג אויפן בענקל, אויף א פולע בענקל, ער שלאפט געהעריג אויף א בעט, קען מען דען זיין א צדיק? נו, איז ער אוועק געגאנגען ווייל מוהרא"ש האט געטרינקען טשערי סאדע, איך האב עס געזען אן א שיעור מאל דעם סיפור, האסט דאך געזאגט קלאר פארדעם אז איינער וועט דיך נעמען, אז איינער וועט דיך נעמען און קענען מאכן אז דו זאלסט קענען דורך גיין בשלום די וועלט, מען זאל דיך נישט יאגן, געסט אים די מלוכה. וועגן דעם, די שרים האבן זיך אנגערופן פון דעסטוועגן, כאטש אונז האבן געזען פון דיר אזא זאך, אבער פון איין זאך ווען זאל מען דיר געבן די מלוכה? וואס הייסט? וואס הייסט א צדיק? וואס הייסט א צדיק? וואס איז א צדיק? בן ציון, וואס איז א צדיק? זיכער געליינט אסאך מעשות, ניין? זיכער געהערט אסאך, וואס איז א צדיק? שמילי, וואס איז א צדיק? וואס? וואס איז א צדיק נו? וואס? האט ער דיר געהאלפן, ניין? האט ער געמאכט זאלסט דיך נישט צוקלאפן, האט ער געמאכט זאלסט קענען אדורכגיין דעם גארטן בשלום, האט ער געמאכט זאלסט קענען אדורכגיין דעם גארטן בשלום. האט ער געיאגט, מ'האט ער געיאגט, האסט געלעבט מיט בהלה, געדענקסט נישט האסט געלעבט מיט בהלה, פחדים, האסט נישט געוואוסט, נישט געקענט א עצה געבן אין לעבן, ברוך השם, ממש געשפירט, wow, איינער האט מיר געזאגט שטעל דיך לעבן דעם מענטש, שטעל דיך לעבן דעם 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 צדיק, שטעל דיך לעבן דעם דעם רעבן, כאפ אן די ספרים, יא, וועגן דעם זאל איך זאל איך דיר אפגעבן די מלוכה? ניין, אזוי האב איך געזען, אלע יארן האב איך עס געזען, מענטשן ווערן. ווייסט א צדיק מוז זיין איינער וואס קען נישט גארנישט, וואס זעט נישט, איינגעבויגן, איינגעקיטשקעט, כ'ווייס נישט וואס, עפעס פאני, איינער וואס איז פאני מסתם איז ער א גרויסער צדיק, איינער וואס איז זייער פאני ער מסתם פליט אין הימל, וואס הייסט פליט אין הימל? עיקר וואס א מענטש דארף טרעפן א צדיק איז אז ער זאל דיר מאכן אז דו זאלסט זיין דבוק צו די אייבערשטער, דו זאלסט אנהייבן לעבן מיטן אייבערשטן, וואס דארף איך א צדיק? ער זאל מיר העלפן אז איך גיי אהיים צו מיין ווייב און קינדער, איך גיי אהיים צו מיין טאטע מאמע, זאל איך, זאל איך זיך קענען אן עצה געבן אין לעבן, ניין? וואס ווייסט א צדיק? וואס דארף איך א צדיק? איך זאל זיך קענען א עצה געבן אין מיין לעבן. און דאס האט דאך דער בן מלך געוויזן, דער אמת'ער בן מלך האט דאך געוויזן וויאזוי מען קען זוכה זיין אז מען זאל נישט יאגן, מען זאל נישט צוקלאפט ווערן, מען זאל נישט לעבן מיט בהלה. מען שטעלט זיך לעבן די הייליגע רבי, מען שטעלט זיך לעבן דעם הייליגן רבין, דער רבי לערנט אונז אויס, קענסט דאך אנהייבן רעדן צו די אייבערשטער, הייב אן רעדן צו די אייבערשטער, וואס דו דארפסט, בעט די אייבערשטער. וואס קען דיך א מענטש העלפן? דודי, וואס קען א מענטש העלפן? וואס קען א מענטש העלפן? ס'איז אזא רחמנות אויף מענטשן וואס ווייסן דאס נאכנישט אין לעבן און זיי מיינען נאך אז איינער קען אים העלפן, ער מיינט נאך איינער קען אים שלעכט טון, נאך א גרעסערע רחמנות. כ'ווייס נישט ווער ס'איז א גרעסערע רחמנות, צו דער וואס טראכט איינער קען אים שלעכט טון, אדער איינער וואס טראכט איינער קען אים העלפן. ווער איז א גרעסערע רחמנות? כ'הער נישט. ס'גייט צוזאמען זאגט שלומי. ס'גייט צוזאמען. נאר וואס דא מענטשן וואס טראכטן שוין אז איך האב נישט מורא פון קיינעם אבער ער וועט מיך העלפן. דא אמאל א מענטש האט שוין נישט מורא פון קיינעם אבער ער וועט מיך העלפן, ער וועט מיך העלפן. א מענטש קען דיך העלפן? וויאזוי קען דיך א מענטש העלפן ווען ער קען זיך אליינס נישט העלפן? איך קען דיר נאר געבן די עצה וואס דער רבי האט אונז אויסגעלערנט, גיי צו די אייבערשטער, בעט דעם אייבערשטן, רעד צום אייבערשטן. נו, ניין, עס קומט זיך נאכנישט די מלוכה פאר דעם. קומט זיך נאכנישט די מלוכה פאר וואס? א גרויסע טעות פון בחורים, בחורים טראכטן וואס איז א, וועם נעם איך פאר רבי? וועם נעם איך פאר רבי? שימי, וועם נעם איך פאר רבי? וויאזוי פיקט מען א רבי? מען נעמט די טעלעפאן בוק און מען קוקט אלע נאמבערס מיט אלע אדרעסן, א מענטש מוז האבן א רבי, ס'נישטא אזא זאך א מענטש לעבט אן א צדיק, אן א רבי, ער מוז האבן א מורה דרך, איינער זאל אים, אזוי איז עס, א מענטש, א מענטש גייט מיט די אייגענע שכל קען ער זייער פארקריכן, נו וועם נעם איך פאר רבי? וואס איז א רבי? וויאזוי קוקט מען א רבי? א שיינע קאר? האט פלעיטס ווי ער קען גיין און קומען, מען געט נישט קיין טיקעטס פאר די קאר? וואס איז א רבי? יאסי, וואס איז א רבי? וויאזוי וויאזוי קוקט מען עס אן? Wow, וואסערע קאלער סחורה? וואסערע קאלער בעקיטשע? וואסערע קאלער, וואסערע סיינס? וואס איז א רבי? דענק צו, וואס איז א רבי? ווען איך וויל נעמען א רבי פאר מיך, לאמיך, לאמיך, לאמיך וויסן וואס צו טון, יעדע זאך האב איך טויזענט ספיקות, נו לאמיך שוין וויסן, דארף איך איינעם נאכגיין, דארף איך וויסן, קען איך נישט אליינס, אליינס, אליינס בלאנדזשעט מען, קען נישט אליינס. וועם נעם איך פאר רבי? וויאזוי, וויאזוי קוקט מען אויף א רבי? נו? דודי, וויאזוי קוקט מען אויף א רבי? ווייסט נישט? וויאזוי? לעיזער, וויאזוי קוק איך, וויאזוי קוק איך אויף א רבי? מ'קוקט אויף זיך, מ'קוקט צוריק אויף זיך, יא? דאס האט מוהרא"ש אונז אויסגעלערנט, מען קוקט צוריק אויף זיך, מען קוקט צו ער קען מיך העלפן, איך רעד נישט ווי גרויס ער איז, עס איז דא צדיקים וואס זענען אינגאנצן אויס טיף אין די וועלט, אבער מען דארף קוקן אויף זיך, מען קוקט אויף זיך, ער קען מיך העלפן, אזוי ווי בגשמיות, אזוי ווי בגשמיות, בגשמיות קוקסטו וואס איז באקוועם פאר דיך, ווי דו קענסט האבן רווחים, און ברוחניות דארף איך קוקן אויף זיך. וואס הייסט א רבי? וואס הייסט א רבי? וואס הייסט א מופת? וואס הייסט א צדיק? וואס איז עס? דארף קוקן אויף זיך. ני אז ער, ס'איז א מורא'דיגע עוולה געווען פון די שרים, זייער ברוגז אויף די שרים. זיי זענען נישט גערעכט, מ'האט זיך אויסגענומען. וואס איז די מעשה דא? יעדע מאל איך לערן די מעשה שטעל איך מיך אפ דא. וואס הייסט? מ'האט זיך אויסגענומען? האסט א גארטן, קיינער קען דא נישט אריינגיין, איך האב דיר געוויזן א וועג וויאזוי מ'קען לעבן, מ'צוקלאפט זיך נישט, מ'קריגט זיך נישט. ס'איז נאכנישט, פארוואס נישט? פארוואס נישט? פארוואס נישט? איך געדענק אלע סארטן מענטשן וואס זענען געווען, זענען געקומען דא און אוועק געגאנגען, געקומען צו מוהרא"ש, נע, ווייס נישט, נישט אהער, נישט אהין, וואס דארף זוכן עפעס א רבי וואס אויסגעטוהן פון די וועלט, וואס הייסט אויסגעטוהן פון די וועלט? שלאפט נישט און עסט נישט. איך האב אלץ געזאגט פאר די מענטשן וואס האבן חוזק געמאכט צו מיר ווען איך בין געקומען דא צו מוהרא"ש, האבן זיי מיר אלץ געזאגט נע, האב איך זיי געזאגט איך פארגין מיין רבי זאל שלאפן, און איך פארגין מיין רבי זאל עסן, און איך פארגין מיין רבי זאל האבן אלע גוטע זאכן אין די וועלט, כל זמן ער מאכט מיר גוט. ניין, דער רבי שלאפט, מען מוז מאכן דער רבי שלאפט, דער רבי זאל נישט גיין אין קיין בעט, דער רבי זאל נישט עסן, אזוי, יעדער וועט וויסן אונז האבן מיר די עכטע רבי. וואס גייט, וואס דארף מען, דער רבי זיצט נישט, דער רבי שלאפט נישט, דער רבי אטעמט נישט, דער רבי טוט נישט גארנישט, דער רבי איז אויסגעטון פון די וועלט, פיין, אבער וואס איז מיט דיר? אויך דארף מען זיך קוקן אויף זיך, וואס האב איך, באקום איך פון דעם עפעס? באקום איך עפעס פון דעם? הייב איך אן לערנען, הייב איך אן דאווענען, הייב איך אן רעדן שיין צו מענטשן, הייב איך אן טראכטן פון תכלית, דאס איז די עיקר וואס מען באקומט. יא אבער ער עסט לאקשן מיט טשיז, ער עסט לאקשן מיט טשיז און ער טרינקט אלעס, ער טרינקט די טרינק און. און ווייס נישט די אלע זאכן ס'איז אזוי פאני, ניין? ס'איז א רבי? ס'קען זיין א ערליכע איד. דער רבי האט געזאגט ווער ס'קען מיך קען מעיד זיין אויף מיר אז איך האב נישט קיין איין פאקס פון די פאקסן וואס ערליכע אידן האבן. ווייסט מיינט א פאקס? ווי זאגט מען אין ענגליש א פאקס? עקספרעשן? עקספרעשן איז רעדן. פעיסעס. הא? פאני פעיסעס. עקספרעשן? דער רבי האט געזאגט ווער ס'קען מיך, איך האב נישט קען מעיד זיין אויף מיר, איך האב נישט קיין איין פאקס, קיין איין תנועה וואס די אלע רעבעס האבן. רבי נתן האט געזאגט ווען ער איז געקומען צו די רבי די ערשטע מאל, נאך א מזל אז ס'איז געווען צוויי זילבערנע לייכטער אויפן טיש. האט כאטשיג אויסגעקוקט ווי עפעס א רבי, אנישט וואלט ער גארנישט, וואס הייסט עפעס א רבי? מ'האט גארנישט געזען. ס'איז אמאל געווען, דער רבי איז געווען אונטערוועגנס, און דער רבי געהאט זיין גבאי מיטגעגאנגען מיט אים, און געווען א שיינע גרויסע בארד, דער רבי געהאט א קליינטשיגע בארד, און מענטשן האבן נישט געוואוסט ווער דער רבי איז, מען האט געוואוסט דער רבי קומט צו פארן, און דער עולם איז צוגעלאפן צום גבאי, מען האט אנגעפאנגען זיך צו מזכיר זיין קוויטלען ביים גבאי, און דער און דער גבאי איז געווארן, און און דער רבי האט אזוי געקוקט אים מיט די אויגן, ער האט פארשטאנען גלייך פון רבי'ן אז דער רבי וויל, אז דער רבי וויל אזוי, און דער עולם איז געלאפן צו דער גבאי, און דער גבאי האט זיך מזכיר און געקושט דעם גבאי מיט די הענט, און און דער רבי איז געשטאנען פון בעק, מען האט עס נישט געזען פון רבי'ן, עס איז נישט געווען. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביי די שיעור, ווען ווען עס זאל זיין יעצט משיח וועט קומען, עס זאל זיין תחיית המתים, די ערשטע וואס וועלן אפלאזן דעם רבי'ן וועלן זיין די ברסלב'ער חסידים, האט מוהרא"ש געזאגט. ווייל עס וועט זיין צו פשוט פאר זיי. נו, קען די ברסלב'ער חסידים האבן נישט ליב ווען מען רעדט אויף זיי. אזוי האט מוהרא"ש געזאגט, די ערשטע וואס וועלן אפלאזן די רבי וועט זיין די ברסלב'ער חסידים. דער רבי וועט זיין צו פשוט, א אינגערמאן אזוי. ס'איז דא די די תנועות מיט די מיט די, איינער קומט מיר זאגן האסט געזען די פיקטשער פון דעם רעבן פון דעם מפורסם? מיט אזא דביקות, אזא דביקות די ווייסעכל פון די אויג, וויאזוי הייסט עס ווען א מענטש קוקט ארויף? הא? זעט נאר די ווייס די ווייסעכל פון די אויג. שוין, דאס איז, זאג איך, דאס איז דביקות בהשם? דאס איז דביקות? קוק, זאגט ער מיר, קוק! קוק דעם בילד! קוק א דביקות! זאג איך, דאס איז דביקות? אז מען קען ארויפפושן די, איך קען עס נישט מאכן, עס איז מיר צו שווער. איך האף עטס וועט נישט ארויסגיין פון ישיבה. דו קענסט עס מאכן? ווייסט איך מיין, געט אזא קוק ארויף? ס'איז נישט גוט צו מאכן. כ'דענק אין חדר איז אלץ געווען קינדער וואס האבן געמאכט פאני זאכן מיט די אויגן, דערשראקן, אויסגעדרייט די זאכן, ס'איז נישט, מ'טאר עס נישט טון, ס'איז קודם כל פארעקלסט אנדערע מענטשן, לא תשקצו. אבער דביקות, קוק אן אזא דביקות, אזא דביקות, אזא אוי ס'גייט אויס. נו. כ'האב געלערנט אנדערש ביי מוהרא"ש, איך האב נישט געזען די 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 די. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט אז א בדרך צחות, מען זינגט פרייטאג צונאכטס, צווחין אפקסין בטילין נישט, איינער געמאכט, איינער האט זיך נאריש געמאכט דארט ביי מוהרא"ש פון די בחורים, כ'מיין היינט איז ער א גרויסער רבי אין ברסלב, האט מוהרא"ש געזאגט צווחין אפקסין, אידיש זאגט מען דאך פאר מאושענס פאקסן, צווחין אפקסין בטילין נישט ווי, ס'איז נישט דא קיין שבת קיין צווחין אפקסין, נישט דא די שרייען מיט די פאקסן איז נישט דא שבת, צווחין איז שרייען און פאקסן מאכט נישט קיין פאקסן, מאכט נישט די אלע. נו. אזוי האט דער רבי געזאגט בפירוש, ווער ס'זעט מיך זעט אז איך האב נישט אין מיר קיין תנועה פון א גוטע איד, פון א, פון א, פון א, וואס איז א גוטע איד? וואס איז שלומי? שלומי, וואס איז די זאך פון א רבי? וואס איז א רבי? כ'הער נישט. ער טראגט מיך אריין אין גארטן, און ער מאכט מיך מ'זאל מיך נישט יאגן, יאגט מיך נישט, כ'האב נישט מיט קיינעם, הייבט זיך אן לעבן, ווען מ'הייבט אן לערנען די רבי'ס ספרים, אפילו פארשטייסט נישט קיין ליקוטי מוהר"ן, פארשטייסט נישט קיין שיחות הר"ן, פארשטייסט נישט קיין חיי מוהר"ן, פארשטייסט נישט ספר המידות, פארשטייסט נישט סיפורי המעשיות, נעם עס די בריוון פון מוהרא"ש, אידישע בריוון, אשר בנחל, נעם עס די קונטרסים, ווער ס'הייבט עס אן לערנען הייבט אן צו, הייבט אן צו זען די וועלט אנדערש. מענטש מישט זיך נישט, מען דארף נישט קער נעמען פון זאכן. ס'איז דא א שטיקל וואס מוהרא"ש שרייבט אין צוואת מוהרא"ש, איך ממש פיל יעדע מאל ווי מוהרא"ש מיינט מיך מיט דעם שטיקל, אות ח', ווי דא ווערט א צוואת מוהרא"ש, זייער א שיין שטיקל, מ'האט געמאכט פון דעם א ניגון, מ'האט עס געזינגען, נו. כ'בעט אייך זייער מיינע טייערע קינדער און מיינע טייערע תלמידים, וואס עטס זענטס ביי מיר באליבט אזוי ווי קינדער, איר זאלט קיינמאל נישט קוקן אויף אנדערע. איר זאלט זיך קיינמאל נישט זארגן פאר די וועלט, די וועלט איז נישט אייערס, ווייסט וואס דאס מיינט? די וועלט איז נישט אייערס? האסט שוין געזען אזא זאך אין א צוואה? די וועלט באלאנגט נישט פאר ענק? Wow, wow, דאס איז אזוי שטארק! יעדע מאל איך לערן די צוואה פון מוהרא"ש, די שורה האקט מיר אין קאפ, די וועלט איז נישט דיינס, ווייסט דאס מיינט די וועלט איז נישט דיינס? שוין, שוין בארואיגט. אזוי מוז איך דאך וואס גייט זיין מיט, וואס גייט זיין, און וואס גייט זיין מיט, און וואס גייט זיין מיט אים, און וואס גייט זיין מיט אים, און וואס איז מיט אמעריקע לעצטנס, און וואס איז מיט, וואס איז מיט די קאנגרעס, וואס, וואס טוען זיי מיט טראמפ, וואס, וואס טוען זיי, ווייסט ווען מ'קען ווען גיין רעדן, ווען מ'קען ווען גיין זאגן, ווען מ'קען ווען, און וואס איז מיט אים, ער וויל נישט געבן א גט פאר זיין ווייב, איך גיי אים אונטערצינדן, און און וואס איז מיט אים, און ער און ער און ער פייניגט יענעם, איך גיי אים. איך צינד אים אונטער די גאנצע הויז ביינאכט, און וואס איז מיט אים, און איך גיי איך גיי אים שטעכן די רעדער. אסאך מאל א מענטש הייבט אן טראכטן, ער הערט מעשות, ס'קאכט אין אים די בלוט וואס איז נאכנישט אויסגעקאכט. דער רבי זאגט א מענטש ווערט געבוירן מיט בלוטן וואס ער דארף אסאך, ער דארף אסאך אויסשרייען, וועגן דעם איז גוט צו זאגן משניות אויפן קול. ס'קאסט כוחות, ס'קאסט בלוט, די בלוט ווערט מזוכך, ס'גוט צו זאגן אויפן קול, דאווענען אויפן קול, ס'גייט ארויס, ס'גייט ארויס די שלעכטע בלוטן, און א מענטש הערט א מעשה, האסט געהערט אז ער ער האט ער האט געשלאגן די ראש ישיבה, איך גיי אריבער גיין צו אים, איך גיי אים אונטערצינדן זיין הויז, און און נאך האסט געהערט, האסט געהערט וואס ער האט געטון? ער האט געעפנט קאמפעטישן קעגן איבער אים, א מענטש מוטשעט זיך, ער האט קאמפעטישן קעגן אים, הייבט אן צו טראכטן, הייבט אן שוויצן, הייבט אן שוין מער שאקלען די פיס. איך גיי אריבער גיין צו אים, איך גיי, איך גיי אויסווארפן פאשקעוויל. און וואס איז מיט אים? נישט געהערט וואס גייט אים. מען דארף אריבער גיין, מען דארף שרייען, פוי, מען דארף געהעריג קער נעמען. מוהרא"ש שרייבט, איר זאלט קיינמאל נישט קוקן אויף א צווייטן, די וועלט, די וועלט איז נישט אייערס, דער אייבערשטער פירט די וועלט. וואס דארפסטו דיך זארגן פאר א וועלט וואס געהערט נישט צו דיר? דו מוזט וויסן, דו ביסט, דו ביסט א קאמפאוזער, דו קענסט מאכן ניגונים. דו מוזט מאכן ווערטער אויף דעם, א ניגון אויף דעם. זאלט קיינמאל נישט קוקן אויף א צווייטן, די וועלט איז נישט אייערס, דער אייבערשטער פירט די וועלט, דעריבער דארפט איר זיך נישט זארגן פאר א וועלט וואס געהערט נישט פאר אייך. איר דארפט אייך קיינמאל נישט מבלבל זיין פון אנדערע מענטשן, קוקט נישט אויף אנדערע מענטשן, וואס איר דארפט זאלט איר זיך צוגעוואוינען צו רעדן און בעטן דעם אייבערשטן אויף אידיש. הייבסט אן לערנען אזא צוואה, אזא קונטרס? נו, פארוואס איז ער נישט דער מלך? ניין, כ'ווייס נישט, מ'דארף וויסן, ס'איז נישט געהעריג. וואס איז א צדיק? וואס איז א צדיק? כ'דענק די ערשטע מאל ווען געקומען צו מוהרא"ש כ'האב געזען זאכן וואס כ'האב נישט געווען צוגעוואוינט צו דעם, און מוהרא"ש שטייט ביים טיר מיט די שליסלעך. וואס הייסט א צדיק קען האבן שליסלעך? א צדיק קען עפענען די פאסט? כ'האב נישט געווען צוגעוואוינט צו דעם, ס'איז א צדיק איז א בטלן, ווייסט גאר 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 נישט, די שליסלעך, קלינגט די בעל. קום אהער, גייסט פאר די בחורים, מאך די טישן, טראג ארויס די גארביטש, וואס איז דאס, וואס איז יענץ? וואו, ס'האט גענומען אסאך צייט, אבער פאר גאר גוט א נס, ווייסט איך האב איך האב שוין פארציילט וויאזוי איך בין מקורב געווארן? האב איך פארציילט וויאזוי איך בין מקורב געווארן? איך האב נישט געוואוסט ווער ס'שרייבט אשר בנחל. איך האב נישט געוואוסט. ווען איך זאל וויסן ווער ס'שרייבט אשר בנחל וואלט איך עס אפשר נישט געעפנט אפילו. ווייל איך האב געוואוסט אז מען טאר נישט לערנען שיק ספרים טאר מען נישט אריינקוקן, שיק שיק הרב שיק דאס האב איך געוואוסט טאר מען נישט אריינקוקן, אזוי האט מען געזאגט, הערסט עס אין חדר הערסט עס חברים מען הערט עס מענטשן רעדן, באקומען דעם ספר, מוהרא"ש האט קיינמאל נישט געשריבן זיין נאמען אויף די ספרים, און איך האב דאס געלערנט איך בין שוין געווען אזוי צוגעקלעבט צו דעם, נאכדעם האט שוין גארנישט געהאלפן, נאכדעם האב איך אזוי ווי איך האב אויסגעפונען אז דאס איז דאס און דאס איז דאס, סאו ס'איז גוט. האב איך שוין אפגעמאכט און בין געקומען צו מוהרא"ש, גענומען א דריי פערטל יאר, קודם האב איך נאר געליינט די ספרים, און איך האב געטראפן די בית מדרש דא אין וויליסבורג, איך האב געהערט די דיבורים וואס מען רעדט פון רעבן, איך האב געהאט די שטארקייט צו פארן אויף בארא פארק, צו גיין צו א שיעור, ווייסט מען גייט עס שוין, מען טאר, מען מעג גיין, מען טאר נישט גיין, אבער שוין, נו איינמאל האסטו אפגעמאכט דאס איז עס, פערטיג, דא דא לעב איך, דער ספר רעדט צו מיך. די ספר טוישט מיך, שוין, וואס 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 נאך? צו ס'שטימט מיט די מיט די וועג וויאזוי מ'האט מיך אויסגעלערנט וואס א צדיק איז, ס'שטימט נישט, קען זיין אז דאס איז אויך נישט, דארף טרעפן א אנדערע א אנדערע, יא אברהם משה, געדענקסט ווי אונז האבן זיך געמוטשעט פון אנפאנג? כ'האב גלייך מקורב געווארן האב איך גלייך מקרב געווען מיין חבר, נאך פון ישיבה. אונז האבן גערעדט שעות אין די נאכט אריין יעדע נאכט, געדענקסט? יא ניין, יא ניין, יא ניין, יא ניין. מ'ווערט אויפגעוואקסן, א צדיק איז איינער וואס כ'האב גארנישט געקענט זעהן ביי מוהרא"ש, גארנישט געקענט זעהן, אבער איך לערן די ספרים האט זיך געגעבן אזא, געגעבן אזא שלעפ צו צום אייבערשטן, האסט נישט געקענט, וואס גייט דא פאר? א שלעפ צו צום אייבערשטן. האסט אמאל געלערנט א שיעור אין אשר בנחל? א בחור פרעגט מיר, האט נישט קיין צייט פאר אלעס, זאג איך אים, די ערשטע שיעור איז צו לערנען אשר בנחל, און נאכדעם וועסטו שוין זען, וועסטו האבן צייט פאר אלעס, אבער וועסט נאר לערנען משניות, קען זיין וועסט נישט האבן קיין צייט פאר גארנישט און קען זיין משניות וועסטו אויך סטאפן. אז דו וועסט מאכן א שיעור אין אשר בנחל אין די אידישע אשר בנחל וואס מוהרא"ש האט געשריבן פאר אונז, און אויב דו קענסט לשון קודש לשון קודש, דאס וועט דיך ציען צו דאווענען, עס וועט דיך ציען צו גיין אין מקווה, עס וועט דיך ציען צו רעדן צו די אייבערשטער, עס וועט דיך ציען צו א חומש, צו א משניות, צו א גמרא, עס וועט דיך ציען צו אלעס גוטס, עס וועט דיך ציען צו האבן א גוט לעבן, עס וועט דיך ציען אויסלערנען וויאזוי צו לעבן מיט א ווייב. האסט חתונה געהאט שלומי, האסט חתונה געהאט, מען דארף אהיים גיין, וואס שטייסטו דא? דארפסט אהיים גיין, דארף אהיים גיין צו א ווייב, ווייב ווארט אינדערהיים, א גאנצע טאג אויסגעמוטשעט מיט די קינדער, דארף אהיים גיין צו א ווייב, און ווען מען איז אינדערהיים מיט די ווייב דארף מען זיין אינדערהיים אויכעט מיט די מח, נישט נאר מיט די גוף. די גאנצע מענטש דארף זיך אויספלאגן פון אלעס, יעצט בין איך אינדערהיים, נישט, אקעי, ס'איז דא אינגעלייט וואס ער גייט העלפן כדי צו באקומען רשות ארויסצוגיין, און פלוצלינג הייבט אן צו העלפן, ער מאכט אלעס בסדר, ווייל באלד גייט ער איר פרעגן, שטילערהייט מסיח לפי תומו, גייט ער איר פרעגן צו ער האט געטראכט אז אפשר איז דא עפעס א, ער ווייסט נישט יא גיין נישט גיין, אזוי ווי ער האט שוין געהאלפן, די ווייב קענסטו נישט אפנארן, ניין חברים קען מען נארן, א ווייב ווייסט פונקט ווער דו ביסט, און צו דו העלפסט ווייל דו ווילסט העלפן, צו דו העלפסט פאר דיך, צו דו העלפסט סתם ווייל דו ווילסט קענען יעצט אוועקגיין, דארף העלפן אין שטוב, נו, אז דער ספר האט מיר געגעבן א לעבן, וואס דארף איך אים גיין נאכאמאל בודק זיין? אבער אזוי זענען מענטשן, אזוי זענען מענטשן, פלאי פלאים, פלאי פלאים. ר' משה, פארצייל פאר די בחורים פונקטליך ווי אזוי זענען מיר מקורב געווארן, ס'איז שיין, מ'דארף עס פארציילן, מ'דארף פארציילן, א יעדער מקורב דארף פארציילן. וויאזוי מקורב געווארן און וואס איז איבערגעגאנגען אויף אים און וויאזוי און וואס מ'האט אלס גערעדט צו אים און וואסערע לשון הרע מ'האט גערעדט צו אים און וואס און וואסערע רדיפות, אסאך מאל טראכט א מענטש איך קען עס נישט, ס'איז נישט פאר מיר, ברוך השם, אבער א מענטש איז, א מענטש קוקט, קוק! קוק דער צדיק ער מאכט מיר איך זאל קענען דורכגיין דעם גארטן. יא אבער איך האב געהערט זאגן, ווייסט מ'האט מיר געזאגט אז די. איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, די זקנים האבן נישט געהאלטן פון מוהרא"ש. דעמאלטס ברענג מיר אהער די זקנים, די זקנים קען, אויב די זקנים קענען מיר געבן וואס מוהרא"ש געבט מיר, איך וועל זען צו איך גיי צו די זקנים. פלעין מיך זאגן מ'האט נישט געהאלטן פון מוהרא"ש, זיי קענען מיר געבן וואס דער מענטש געבט מיך? דארפסט וויסן, דארף וויסן, ס'איז נישט אזוי פשוט. און דאס וואס איך גיי אריבער איז פשוט. און דאס וואס גייט נישט אריבער, נאכאמאל מען לעבט, ס'איז גארנישט, מאך דיך נישט משוגע. ווייסט די די א מורא'דיגע טריק האט מען מיר געזאגט, מוהרא"ש צוברעכט, און נאכדעם דארפסטו צוקומען צו אים פאר חיזוק. זייער זייער חשוב, זייער שטארק. דו ווייסט טאקע דו ביסט בכלל נישט צובראכן ווייל דו דרייסט זיך נישט ביי מוהרא"ש. סאו דו דארפסט נישט קיין חיזוק, הא? מוהרא"ש, ס'איז א וועג פון רעדן פון צוברעכן, ארויס דו ברענגסט ארויס די צובראכנקייט און נאכדעם מוזטו שוין צוקומען צו די צו די התחזקות. זייער שטארק, זייער שטארקע סברה. וואסערע נאך סברה האסטו? וואסערע נאך סברה האסטו? דו ביסט נישט אריבערגעגאנגען און ביסט מקורב געווארן אייזיק? הא? נישט געווען קיין לצנות? אוי געווען לצנות, נו? איינער זאגט מיר, קוק אהער, איך הער זאגן ביסט געגאנגען קיין ברסלב, אבער אז דו גייסט שוין קיין ברסלב, גיי שוין צו די. אין חבד רופט מען שפיץ, שפיץ חבד, אין ברסלב רופט מען נישט שפיץ, אין ברסלב רופט מען עס די עכטע, גיי שוין צו די עכטע, גיי שוין צו די עכטע, אין חבד הייסט עס שפיץ, יא? ווייל אין חבד איז קען קיינער נישט זאגן עכטע נישט עכטע, פארשטייסט ווייל ס'דא די רבי און שוין, ס'דא סדר, אנפאנג האט מען געווען אהער רוסישע אהער רוסישע אהין, ס'דא סדר און געענדיגט, אבער אין ברסלב די עכטע, אונז זעמער די עכטע און דו ביסט די פאלשע. נו, האט מען אזוי געזאגט פון מיר, דו ווייסט די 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 היכל הקודש איז אנשים פשוטים, ס'איז נישט פאר דיר, ביסט א חכם. שכוח הייליגער באשעפער אז דו האסט מיר געגעבן די די שכל, די טראפעלע שכל אז איך דארף נישט מיט קיינעם טענה'ן, איך קען יעדעם זאגן שכוח. דאס איז א דאס איז כ'מיין איינע פון מיינע הצלחות. קען זאגן א הצלחה? אזוי מיט דעם האב איך מצליח געווען? קיינמאל מיט קיינעם נישט געטענה'ט. כ'האב געוואוסט ביי מיר, מיר וועסטו נישט אפנארן. מיר וועסטו נישט אפנארן. איך מאך התבודדות יעדן טאג, צו איך באקום גוטס, איך באקום נישט גוטס. דיינע חברים רעדן דיך איין, דיינע חברים רעדן דיך איין, דיינע חברים רעדן דיך צו זאלסט גיין קיין ברסלב. איך געהאט חברים דא? איך געהאט חברים? א מענטש הייבט אן לערנען די ספרים, הייבט אן זען, וואס? הייבט דאך אן זען, דער רבי געבט דיך ממש לעבן, געבט ער דיך אטעמען. אבער אלץ זאגט דיינע האסט חברים, שלעכטע חברים, זיי רעדן דיך אן זאלסט פארן אויף אומאן. איך האב מיט קיינעם נישט גערעדט, איך האב מיט קיינעם נישט גערעדט. איך האב דיך געקענט? אונז האמיר גערעדט? ווען האמיר אנגעפאנגען רעדן? ווען מוהרא"ש איז אוועק, יענקל, ניין? איך רעד יענקל, ווען האסטו די ערשטע מאל גערעדט צו מיר? מוהרא"ש איז אוועק. וויפיל יאר? מיר געדאווענט צען פופצען יאר? קיינמאל נישט גערעדט מיט דיר. מיט דיר האב איך גערעדט? ווען ביסטו, ווען האב איך אנגעפאנגען רעדן מיט דיר? ווען די ישיבה האט זיך געעפנט, ביסטו ארויפגעקומען צו די ישיבה, פאר די ישיבה? האב איך גערעדט מיט דיר? איך דענק נישט. אייזיק, האבן מיר גערעדט? איך רעד מיט נאך מענטשן, איך רעד נישט וועגן האלץ, ארון קודש, איך רעד, דו האסט מיר קאנווינסד עפעס? איך האב מיט קיינעם נישט גערעדט, איך בין געקומען היכל הקודש מיט קיינעם נישט גערעדט. האב אים אין קאר געווען האב איך אים קאנווינסד א גאנצע, איך האב נישט, איך האב מיט קיינעם נישט גערעדט. א שלעכטע חברים, מען רעדט דאך חברים, שלעכטע חברים, פארקערט אויב עפעס, האסט געפרעגט חברים יא פארן נישט פארן מאכן מחלוקת, האט מען אלעס געזאגט אין היכל הקודש זאגט מען נע, פאר נישט, קום נישט, קום נישט, פאר נישט, גיי אהיים, דאס איז דאך די נוסח אין היכל הקודש, גיי אהיים, פרעג דיין ווייב, שטופט דיך אלץ אוועק, נע, פעלט נישט אויס, דארפסט נישט קומען, קום נישט, פאר נישט, מאך נישט, צו נישט. אינגעלייט פרעגן מיך, ווייסט מיין ווייב איז נאך נישט, מיין ווייב וויל נישט קומען צו שבת התוועדות, פרישע מקורבים, קום נישט, קום נישט, וואס? דא אין היכל הקודש איינער זאגט קום, קריג דיך! וואס? דאס איז דאך די גאנצע לימוד אין היכל הקודש, נע, עס פעלט נישט אויס, קום נישט, בעט דעם אייבערשטן, קום נישט. זאל איך פארן אויף אומאן, מיין ווייב לאזט מיך נישט פארן, קום נישט, פאר נישט, בעט דעם אייבערשטן. דאס איז א נס אז איך האב מיט קיינעם נישט געטענה'ט, איך האב געזען איין זאך, אז איינער האט מיר געשטעלט לעבן א מענטש, איינער האט מיר געשטעלט אין א גארטן, איך קען דורך גיין, עס איז דא א וועג, איך קען נישט פארציילן אלעס ברבים, אלע לשון הרע'ס, נישט אלעס מעג מען נאכזאגן, נישט אלעס מעג מען טון, אבער וואס, איך קוק אויף זיך, וואס איז דעם אינגערמאן, וואס גייט דיך אן אז ר' נתן עסט לאקשן מיט טשיז, וואס גייט דיך אן ר' נתן עסט לאקשן מיט טשיז, ווען דו ווייסט אז ר' נתן איז הונגעריג וואלסטו נישט געברענגט לאקשן מיט טשיז? וואס וואס מוז ער עסן? הארטע ברויט? כדי ער זאל זיין דיין רבי מוז ער האבן הארטע ברויט און מער פון דעם טאר מען אים נישט געבן? דו וואלסט נישט פארגינט פאר דיין רבי א שטיקעלע ווארעמע פרישע חלה? ניין! דער רבי עסט הארטע ברויט, פארוואס? וואס דאס איז א רבי? קוק אויף זיך! דאס איז די זאך דודי, מ'דארף קוקן אויף זיך! איך גיי אהיים, איך הייב אן לערנען, איך הייב אן, קוק אן שיעור, דו ביסט געקומען צו דער רבי, וואס הייסט א רבי? קוק דער רבי האט דיך געגעבן ששה סדרי משנה, ווייסט דאס מיינט? דאס איז דיינס, קיינער קען דאס נישט צונעמען, גייסט דאך נישט בלייבן אין ישיבה, דו גייסט חתונה האבן מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און קען זיין וועסט אפילו פאר די חתונה שוין וועלן ארויסגיין, וועסט ווערן עלטער, וועסט וועלן גיין ארבעטן, דאס איז דיינס! דו האסט באקומען דא אין ישיבה א זאך וואס איז נצחיות! דו האסט ששה סדרי משנה! פערטיג, נו. מוהרא"ש האט מיר אמאל געזאגט, חיזוק, איך בין געווען זייער צובראכן, איך און דיר קען מען זיך בארימען אז אונז האבן מיר נישט פארנארט קיין מענטשן. אזוי האט מיר מוהרא"ש געזאגט. על כל פנים דעמאלטס, איך ווייס נישט היינט. איך און דיר קען מען זיך בארימען אז אונז האבן מיר נישט אפגענארט קיין מענטש. יעדער וואס האט זיך געדרייט דא אין ישיבה, יעדער וואס האט זיך געדרייט ביי דיר אין ישיבה, איז ארויסגעגאנגען מיט איינמאל חומש, מיט איינמאל משניות, מיט מסכתות פון ש"ס. דו האסט אים אפגענארט? האט אים נישט אפגענארט. די אנדערע מענטשן קענען דאס בארימען. קודם געב מיר געלט, וועסט מיר געבן געלט, נאכדעם וועל איך דיר אויסלערנען, אלעס הייבט זיך אן מיט געלט, דאס איז די ערשטע סימן פון שקר, א זאך וואס איז אנגעהאנגען אין געלט איז שוין א סימן פון שקר, קענסט בעטן צדקה, כך וכך געלט אז ווען איך רעד מיט דיך, ווי קענסטו מיר אפילו מחזק זיין אז די קאפ ליגט אין געלט, אז די קאפ ליגט אין נעבעך אין אזא פלאץ, נו קענסטו, געסט געלט? גיי איך רעדן מיט דיך, דיך אויסלערנען, וואס? נו, כ'האב דיר געגעבן געלט, האסט מיך אפגענארט. וויפיל מענטשן ווערן אפגענארט, אפגע'גנב'עט, אפגע'גזל'ט פון מענטשן. נעכטן א בחור פרעגט מיר צו איך זאל געבן פאראויס געלט פאר א שדכן. פאראויס געלט פאר א שדכן? יא, ס'איז זיווג שני. 5000 דאלער בעט ער מיר, נישט, דו קענסט נישט רעדן צו מיר. איך רעד נישט צו דיר. דו וועסט וועלן רעדן צו מיר, וועסטו מיר געבן 5000 דאלער. ער רעדט נישט צו אים, הערסט? אזא גבתן, וואס וואס ביסטו? וועסט מיר געבן 5000 דאלער וועמיר זען, מיר רעדן. דו וועסט מיר געבן 5000 דאלער איך רעד מיט דיר? איך דארף דיך נישט, איך גיי צו די אייבערשטער. איך גיי צו די אייבערשטער פאר א שידוך. די זעלבע זאך איז מיט קינדער, מען האט נעכטן גערעדט פון דעם. קינדער, איך גיי צו די אייבערשטער. איינמאל ס'איז געלט, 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 איז שוין געענדיגט. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט וועגן חתן, דו גייסט צו א חתן רבי, גיי צו א דיין, גיי צו אן ערליכע איד, שוין, ער וועט לערנען מיט דיר אביסל די הלכות, ער וועט דיר לערנען אביסל וויאזוי מ'האט חתונה, ער וועט דיר נישט בעטן קיין געלט, שוין א סימן פון א ערליכע איד, אז ס'גייט מיט געלט. ס'איז א ביזנעס? מיינסטו דיך נישט מיר? נישט דא צו וועם צו רעדן, קאפ איז פארמאכט, ניין, ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג, ער העלפט, מ'רעדט זיך אויס. שוין. נו, גיי צו א ערליכע איד, זוך אויף, ס'איז דא ערליכע אידן, דא, ס'איז דא אסאך ערליכע אידן. איז על כל פנים, איינמאל האב איך באקומען אז איך טרעף דעם מענטש וואס שטעלט מיך אין גארטן, דארף איך דיך, דארף איך דיך אוועקשטופן? די שרים האבן מיר געזאגט, יצחק, וואס זאגסטו פשט אויף דעם? די שרים האבן געזאגט פון דעסטוועגן, כאטש אונז האבן געזען פון דיר א זאך, אבער דעסטוועגן, פארוואס נישט? פארוואס נישט? ניין, פארוואס איז פשט פון דעם? כ'קען נישט פארשטיין. שלעכטיגקייט, כ'האב דיר דאך געהאלפן, ניין? כ'האב דיר געהאלפן. עס איז נישט ממש געהאלפן. די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין צו לערנען די רבי'ס ספרים, פאלגן די הייליגע רבי, לעזער, א פרק משניות, איין פרק משניות, דו קענסט, אוי יא דו קענסט, שפאלטען דעם ים, שפאלטען דעם ים, שפאלטען דעם ים, לעזער הער מיר גוט צו. די זעלבע כוחות דאס האסטו וואס דו קענסט נישט זען ביי גרעסערע פון דיר. דארפסט נאר געבן שנעל אזא שפרינג, מיט אמונה קען מען אלסדינג, יא דו קענסט שפאלטען דעם ים, שפאלטען דעם ים, שפאלטען דעם ים, יא איך קען שפאלטען דעם ים, קענסט עס לעזער? איין פרק משניות, איין פרק משניות, איין פרק משניות, אביסעלע חומש, פסוקים חומש, אביסעלע גמרא, יעצט מאכט מען א סיום הש"ס, לעזער איך לאדן דיך איין צו די סיום הש"ס, מ'גייט ענדיגן ש"ס און מ'גייט אנהייבן, אנפאנג האב איך געטראכט אפשר נאר די אלע וואס גייען מסיים זיין ש"ס, נאכדעם האב איך געטראכט ניין, די אלע וואס האבן נישט געענדיגט ש"ס גייען אנהייבן ש"ס, אלע גייען אנהייבן ש"ס. אבער ווער ס'וויל אנהייבן ש"ס דארף היינט אנהייבן. מסכת נדה דף מ ב. איך גיי אנהייבן זונטאג ויחי גיי איך אנהייבן ברכות. נעם א דף גמרא. ווער האט א בית נצחי? ווער האט דא אין די הענט א בית נצחי? געב מיר יאסי נו. כ'האב דא, כ'האב דא. קוק דא, קום דא, לעזער, קויף דא אזא קליינע קונטרס'ל, געדרוקט פאר די וואך, אין בעק האסטו די שיינע לוח. לעזער, האסטו זיבן בלאט בבלי, זיבן בלאט ירושלמי, זיבן פרקים תוספתא, לייגסט עס אריין אין טאש, אין דיין הודי, אין דיין סוועדער, און אינמיטן ארבעט, לערנט א דף גמרא. איז די בעסטע זייף אפצואוואשן א מענטש'ס נשמה, איז די בעסטע שעמפו, די בעסטע לאושען, די בעסטע קאנדישענער, די בעסטע דיאודאראנט פאר די נשמה, א דף גמרא, פארשטייסט נישט די ווערטער? זאג די ווערטער! אויף די נייע סידי גייט זיין א נייע ניגון, זייער א שארפע ניגון, כ'האף אז מענטשן וועלן זיך נישט באליידיגן פון דעם. אזוי שארף ארויסגעברענגט דרך האסט געהערט? אוי דער רבי זאגט מען דארף נישט פארשטיין וואס מען לערנט, דער רבי זאגט מען דארף נישט פארשטיין, מען מעג אנהייבן א ניגון אזוי שטארק? זעט צו זאגן ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה וועט דיר געבן. א שיינע לעבן, דער רבי זאגט מען דארף נישט פארשטיין וואס מען לערנט, דער רבי זאגט אורגן, נע, שוואכע מעשה, בעסערע, דער רבי זאגט מען דארף נישט פארשטיין וואס מען לערנט, דער רבי זאגט מען דארף נישט פארשטיין וואס מען לערנט, זעט צו זאגן ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה, ווערטער פון תורה וועט דיר געבן א שיינע לעבן. שכוח פאר די בחורים וואס זיי גייען נאך געלט יעדן טאג פאר די ישיבה. כ'וויל די מנהל זאל וויסן אז נישט אלע בחורים וואס זענען איינגעשריבן ביי די מנהל אין ישיבה זענען איינגעשריבן ביי מיר אין ישיבה. די מנהל נעמט אן מער בחורים אין ישיבה ווייל די מנהל קען קאלעקטן שכר לימוד. אין מיין צעטל ישיבה איז די בחורים וואס זיי גייען נאך געלט פאר די ישיבה, די זענען אין ישיבה. איינער פרעגט מיר האסט א בחור וואס לערנט אזוי און אזוי ביי די ישיבה? איך האב נישט קיין אהנונג. זאג איך וואס הייסט ער לערנט ביי דיר? מיין זון האט מיר געזאגט ער איז. ווייסט וואס דו רעדסט? סאו ער גייט ארויס פון דא קומט צוריק. קענסט אזא בחור? זאג איך אים איך קען אזא בחור. ער לערנט ביי מיר אין ישיבה, ער דרייט זיך דא, ער דרייט זיך דא היפש, ער דרייט זיך דא היפש. בחורים וואס לערנען אין די ראש ישיבה'ס ישיבה דארפן גיין נאך געלט פאר די ישיבה. כ'האב נאך קיינעם נישט געזאגט, אה, האסט מיר געברענגט א דאלער, א דאלער איז צו ווייניג. אז דו קומסט נאך א גאנצע חודש זיין דא אין ישיבה, און ברענגסט מיך דריי דאלער, זאג איך דיר יא, מאך נישט קיין חוזק פון מיר, קענסט עס טראגן פאר דיין ברודער'ס ישיבה, דיין ברודער האט אויך א ישיבה וואס ער עפנט אויף, און ער געבט דיר עס, זאל געבן די זיבן דאלער וואס דו ברענגסט איינמאל א חודש קענסטו טראגן פאר דיין ברודער, האט דאך אויך א ישיבה געעפנט, ער ברענגט בחורים און ער מסדר דירות דא, כ'ווייס נישט צו ער ארבעט צוזאמען מיט דיר אדער ער ארבעט אליינס, נו, די אייבערשטער זאל אים העלפן, רחמנות אויף אים. איז אבער איך האב קיינמאל נישט געזאגט פאר בחורים ער ברענגט מיר א דאלער, ער ברענגט מיר צוויי דאלער, נו ברענג, מיר גייען נאך געלט פאר די ישיבה, נו ברענג. שכוח פאר די בחורים פון די ראש ישיבה'ס ישיבה וואס זיי גייען נאך געלט פאר די ישיבה און ברענגען אריין געלט פאר די ישיבה. זיי גייען מיר העלפן באצאלן א חוב פון ניינציג טויזנט דאלער. כ'האלט אפילו נישט די געלט. כ'האב גענומען א בחור לייבי. יעדן טאג איך נעם צאם די געלט, איך געב עס אים, ער שרייבט מיר אויף יעדן טאג, איך האב באקומען פון די ישיבה נאך 200 דאלער, נאך 300 דאלער, איך האב געזאגט איך גיי דיר ווייזן ביז פסח גיי איך באצאלן א חוב פאר א איד פון 90 טויזנט, דו גייסט עס טראגן פאר יענעם. נישט איך האב נישט, איך ברוך השם איך בארג נישט קיין געלט, ברוך השם, און אויב אונז האמיר נישט, קויפט מען נישט. יא, האסט געגעסן ביי מיר שבת? ס'איז געווען שבת אז מ'האט געקויפט, ס'איז נישט דא די אלע רייכע זאכן. יעצט אזוי איז אזוי. די אייבערשטער העלפט. קען נישט זיין א גוטער, ווען מ'איז שולדיג אין גראסערי קען מען נישט קויפן זאכן וואס פאר שבת דארף מען טאקע איינקויפן, אבער ווען מ'איז שולדיג געלט. האסטו געזען, יא? ס'האט זיך געטוישט די סעודה, די נוסח הסעודה האט זיך געטוישט. איך בעט נישט קיין געלט פון קיינעם, און איך נעם נישט קיין געלט פון קיינעם, און איך דארף נישט ענקער געלט. אבער די געלט וואס איך האב געבארגט איז פאר ענק. נאר פאר ענק. עטס זאלטס האבן א פלאץ וואו צו לערנען, עטס זאלטס האבן א פלאץ וואו צו גיין זומער אין קעמפ, עטס זאלטס האבן א פלאץ וואו צו קומען אויף ראש השנה אין אומאן. נאר פאר די ישיבה. אייזיק, איך טראכט אסאך מאל צו מיר, דו ביסט אזא מין בית ה' מ' ה' ראש ישיבה. גיי צוריק אין קרית ברסלב אויבן אין א קליינע דירה, האב מיט קיינעם גארנישט ראש השנה, אוי דאס איז געווען מיינע שענסטע יארן אין אומאן ראש השנה, מיינע שענסטע יארן, איך האב געהאט א קליינע דירה'לע, געדינגען פון א חבר אין קרית ברסלב, איך האב א חבר אין ארץ ישראל, ישראל בנימין נהרי, אבער ר' משה האב איך אריינגענומען אין מיין דירה, היינט וואלט איך אים שוין אויך נישט גענומען ווייל איך פאר מיט א גאנצע שטוב מיט קינדער, אבער דארט גייט עס מען צאלט עס אויף די בעט, איך האב געדינגען זעקס בעטן, און יעדע בעט קאסט 400 דאלער, 500 דאלער. עפעס האט געפעלט אין יענע דירה? כ'האב געהאט מיט איינעם עפעס? געדארפט שטיין און ווינטשן לשנה טובה פאר מענטשן? כ'בין מחיה געווען געזיצן ביים ציון, קיינער נישט געוואוסט פון מיר גארנישט, בעסטע צייטן געווען. וואס? וואס האב איך געגעסן? איך האב געדארפט סעמאן פיש? איך האב מיטגעברענגט טונא, יא האט מען געברענגט בלו בעק סעמאן אביסעלע, און ס'איז געווען א שיינע סעודה, ס'איז געווען אזוי געשמאק, געדענקסט? חנא געדענקסט עס נאך? אלס קינד? אין קרית ברסלב? אה, דער ישיבה האט זיך א בנין, הא? דער ישיבה האט א בנין? עטס האטס א שיינע פלאץ ווי צו האבן א שיינע ראש השנה, איך בין צוריק אין קרית ברסלב, מחיה! אה, משה אריה, ישיבה האט א בנין. עס גייט אים לעצטנס, הא? ווי זאגט ער? וואס? ווער? האט א מלוכה, ניין ער האט געקאלט מענדי זאל קומען אויף שבת, ליפא האט געקאלט מענדי זאל קומען אויף שבת, זאגט מענדי פאר ליפא, הא? אז דער ראש ישיבה וויל מיך האבן אויף שבת, קען מיך דער ראש ישיבה קאלן, איך געדענק נאך דער ראש ישיבה פאר דער ראש ישיבה געהאט גבאים, פאר דער ראש ישיבה געווען א גרויסע רבי, ראש ישיבה גרויסע רבי, ראש ישיבה האט נישט קיין גבאים, בארואיג דיך, דעמאלטס ביסטו געווען מיין גבאי, דעמאלטס האסטו געקאלט מענטשן, היינט. איך געדענק נאך די ראש ישיבה פאר עטס זענטס געקומען, ווען די ראש ישיבה איז נאך געווען, מען האט דאך געקענט רעדן מיט אים. קען איך היינט רעדן צו די ראש ישיבה? און דער גאנצער בילדינג איז נישט מיינס, דאס איז ענקער בילדינג, גארנישט מיט מיר צו טון. יאסי, דו האסט דאך געגעבן האסט א שיינע בילדינג זיך געבויט אין אומאן, פאר דיינע פרענדס האסטו געבויט א שיינע בילדינג, האסט אויפגענומען די ראש ישיבה דארף זיי געבן גוטע חיזוק, זאל זיין אביסל ספיריטשל און אביסל, עס האט אלעס דארט אויפן פלאץ, wow, עטס זענטס גוט. האב איך געהערט זאגן אז דו האסט א אינוועסטער, די ראש ישיבה האט אינוועסטעט פאר דיר, ער געבארגט געלט פאר דיר, און ער פרובירט עס צו באצאלן. איך קען נישט. שכוח פאר די פאר בחורים וואס האבן זיך אונטערגענומען מיר צו העלפן באצאלן די חובות פון די ישיבה. איך האב א בילדינג? הממ. די ראש ישיבה, די ראש ישיבה אזוי געהעריג א סטעידזש. קום דא האסטו די סטעידזש. יצחק איז דער ראש ישיבה. יצחק איז דער ראש ישיבה. קום, זיי מחזק די בחורים. איך וועל קיינעם נישט רעדן, איך זיץ מיט זיי, איך וועל זיין אזוי וואויל, משה אריה. דער וואוילסטע מתפלל וועל איך זיין. הערסט? קענסט מיך אימעדזשינען נישט אלס ראש ישיבה ווי שיין איך זיץ דא אונטער א טלית אין די זייט, וואלט איינעם געשטערט? וואלט איינעם געזאגט א ווארט? כ'הער נישט? הייסט א בראך אויף דיר. ניין ווייל איך בעט די בחורים שיעור נאך שיעור, אפשר דאך, אפשר דאך העלפט עטס מיך ארויסצוגיין פון די חובות וואס איך האב פאר די ישיבה, איך האב נישט ביי מיר אינדערהיים ברוך השם, מיין ווייב זאגט מיר וכו' וכו', שלעזער קומט שבת ער פרעגט ווי איז די קאל קאט צו ווי איז דאס, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא די וואך. דאס הייסט שבת דארף מען נישט בארגן, איך ווייס נישט קודם, איך קען נישט, מ'קען נישט אויפשרייבן, ברוך השם מ'האט נישט געהונגערט, מ'האט געהונגערט? ניין, ס'איז געווען פיינע חלות, ס'איז געווען פיינע זופ, נישטא קיין מאנדלעך? ניין, נישטא קיין מאנדלעך, ס'קאסט פינף דאלער א מאנדלעך, איז דא א ביל. וואס? איך האב דיר געבעטן זאלסט ברענגען געלט פאר מאנדלעך? איך האב דיר געבעטן געלט זאלסט ברענגען געלט פאר רעטעך? הייב שוין אן רחמנות אויף מיר, איך בין נישט קיין רחמנות. כ'האף דו ווייסט אז איך בין נישט קיין רחמנות. אסאך מאל מאך איך מיך ווי א רחמנות, אבער איך בין נישט קיין רחמנות. נעכטן איז געקומען דא א פרוי אונטן, זי וויל רעדן צו ראש ישיבה, און איינער פון די בחורים זאגט ראש ישיבה, זי שטייט שוין א האלבע שעה אינדרויסן, זי קומט צו פארן פון מאנסי, זי קומט פון ארץ ישראל, ראש ישיבה, נישט קיין רחמנות, זאג איך, איך האב מיך אזוי געמאכט און זאג אים, האב נישט קיין רחמנות אויף מיר און מיין ווייב וואס שטייט אינדערהיים און ווארט און איך זאל אהיים קומען און די קינדער וויינען, און האב נישט קיין רחמנות אויף מיר, און איך האב נאכנישט געגעסן גארנישט. טאקע טאקע זאגט ראש ישיבה זאג איך אים אה איך מאך איך בין א רחמנות? איך בין נישט קיין רחמנות איך בין דער לעצטער איך בין א רחמנות? איך קען מיך אזוי מאכן אויף יעדעם האסטו רחמנות חוץ אויף מיר? אז איך אז איך בין דו קענסט זען די ראש ישיבה אלס רחמנות? אבער עכט עכט ווער איז די גרעסטע רחמנות? דא א גרעסערע רחמנות ווי ראש ישיבה? פרעג דיך פרעג דיך ווי קומסט צו ראש ישיבה די ראש ישיבה איז דיך מחזק ווי גייט די ראש ישיבה? מורא'דיג! קומסט צו ראש ישיבה, א שיעור גייט זיך אהיים ח, און ווי וויל די ראש ישיבה גיין? צו וועם די ראש ישיבה גיין וויינען? נו? סאו די, סאו די ראש ישיבה איז יא א רחמנות אדער נישט א רחמנות? יאסי ביסט צומישט. ישיבה נישט קיין רחמנות? ניין? זאל איך אנהייבן צו פארציילן וואס גייט אויף מיר אריבער? יא? גארנישט קיין רחמנות? כ'הער נישט. ווי האב איך די ראש ישיבה? איין זאך בעט איך דיר, דיינע חובות באצאל. מיינע חובות נישט, דיינע חובות באצאל. האסט געהאט א שיינע שחרית אין אומאן, יא? ס'איז געווען געשמאק צו קומען. איך בין, איך בין בעק אין קרית ברסלב. קומענדיגע יאר, איך פארקויף די בילדינג פאר שובו בנים. איך גיי, וואס לאכסטו? וואס לאכסטו? וואס דארף איך חובות? אז איך האב עפעס, געב עס פאר שובו בנים, זאל קומען א קהילה אין ארץ ישראל און עס אפקויפן. וואס? אין קרית ברסלב, מיין דירה, מחיה. היינט נאך מער, היינט, אמאל האב איך נאך געדארפט ארויסגיין פון די דירה, גיין צו מעגא מעט, צו מוהרא"ש, היינט קען איך נעמען צען בחורים זאלן אריינקומען דארט, מאך א פיצעלע מנין, איך דארף נישט מער פון דעם. איך דארף נישט מער פון דעם. איך דארף, דער רבי האט געהייסן קומען אויף אומאן, קום איך אויף אומאן. לייבי. נחמן, ווער נאך? ווער נאך האט זיך אונטערגענומען? נאר די צוויי? האסט מיר געזאגט אז אפאר בחורים האבן זיך אונטערגענומען זיי גייען העלפן באצאלן די חובות. הא? דו און נחמן. שוין. לייבי און נחמן האבן זיך אונטערגענומען זיי גייען ענדיגן די גאנצע חוב, און די אייבערשטער העלפן. און דער אייבערשטער וועט מיר העלפן אן דיר אויכעט. יא, האט דער ראש ישיבה געשריבן די בריוו, בעסער און שענער וועט זיין מיט דיר. נפתלי הערש, דו קענסט ברענגען א קוואדער. אבער זאג מיר, ראש ישיבה איך בין געגאנגען נאך געלט. פלעין זיצן דא? אין די מנהל'ס ישיבה קענסטו זיין. איך בין, איך שטופ נישט ארויס. ווילאנג מען שטערט נישט דא, קען מען דא קומען און גיין, ווילאנג מען מאכט נישט, ווילאנג מען שטערט נישט קען מען דא זיין. הערסט אידל? און די מנהל, די מנהל האט א שיינע ישיבה, דו קענסט זיין אין די מנהל'ס ישיבה. די מנהל האט אויך א שטרענגע ישיבה, מען דארף אויך, ס'איז נישט פלעין יעדע, יעדע בחור ווערט אנגענומען. אבער אין דער ראש ישיבה'ס ישיבה, איך מוז פאלגן מוהרא"ש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט אז יעדער בחור דארף גיין נאך געלט. ס'איז א פאני זאך, מוז איך גיין זוכן א אנדערע ישיבה. און די מנהל זאל מיר נישט ברענגען קיין בחורים אין מיין ישיבה פאר די מנהל זאגט זיי צוואנציג דרייסיג מאל אין די ישיבה וועט מען דארפן גיין נאך געלט. פארשטאנען? ס'איז טאקע זייער געשמאק מ'קען רייכערן ציגרעטלעך אונטן, אבער אויך גייט מען דארפן גיין נאך געלט. מוזט אים אויפהייבן ביי די אויערן אזוי ווי אדם הראשון האט אויף, דו ווייסט פארוואס א אייזל האט לאנגע אויערן? דו ווייסט פארוואס א אייזל האט לאנגע אויערן שימי? דו ווייסט פארוואס א אייזל האט לאנגע אויערן שימי? ניין? ווייל אדם הראשון האט געגעבן נעמען פאר אלע חיות און בהמות. פלוצלינג קומט אזא אזא סארט מיט אים אדם וויאזוי הייס איך? דיך פאסט דער נאמען לייב. לייב! שכוח אדם. קומט אזא גרויסע גרויסע חיה מיט א ריזיגע נאז, וויאזוי הייס איך אדם? עלעפאנט, דאס איז א גוטע נאמען פאר פאר אזא פאר אזא גרויסע זאך. שכוח אדם. קומט די אייזל, אדם וויאזוי הייס איך? אייזל. נישט קיין שכל, אייזל. אייזל האט נישט קיין שכל, א נארישע חיה, ווייסט נישט ווען צו עסן ווי צו גיין. קומט די נעקסטע, אזא, וויאזוי הייס איך? א בער. א בער. די אייזל האט פארגעסן זיין נאמען. די אייזל איז שנעל צוריק געקומען די ליין. אדם וויאזוי הייס איך? כ'האב דיר שוין געזאגט, דיין נאמען איז אייזל! אוועקגעגאנגען, אוי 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 אוי. נאכאמאל פארגעסן, א שוואכע, א אייזל מיט א שוואכע קאפ. הערסט? דו הערסט נישט אויס די שיעור. דו הערסט אויס די מעשה? נאכאמאל צוריק געקומען, וויאזוי הייס איך? האט ער געזאגט, דו הייסט אייזל. אה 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 אה, הייסט אייזל. אייזל? אייזל. אוועק געגאנגען נאכאמאל. צוריק געקומען נאכאמאל. אדם הראשון, כ'האב פארגעסן וויאזוי איך הייס. אה, דו האסט פארגעסן ווי דו הייסט? אייזל! אוועק געגאנגען נאכאמאל. קיצור, קומט נאכאמאל. ביז אדם הראשון האט אנגעפאנגען אויפגעכאפט די אויערן. אנגעפאנגען צו שאקלען. ווי וועגן דעם א אייזל האט אזעלכע, א דאנקי האט אזעלכע גרויסע אויערן, אויסגעצויגן די אויערן, דו וועסט געדענקען דיין נאמען, דיין נאמען איז אייזל, האסט פארשטאנען? סאו די מנהל ווערט געבעטן ווען די מנהל נעמט אן בחורים אין די אין די ראש ישיבה'ס ישיבה, זאל די מנהל זאגן פאר די בחורים אז דא וועט מען דארפן גיין נאך געלט. מעריב.